Musi igochakira egetone gichinze isano na isato chiamugaso goika ikomi chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokurusera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM Lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Oyo no muchakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa AMO amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV erietaliane Ishmael Mogere. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Umurigereria bwa Nsoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Nsoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomera na inche ritkore Juma chinsa ikomi cha mogoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo che gukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Nsoko TV oboroso bwo mugusi erietariane Linet Nyambane. Majengatara daiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijano umozu batera mabwari Murigereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio bwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritkurie iki guchakera chinsa 10 cha mogoroba wikense yemo yabotuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo oramburete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia
gwika chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bw'eleson seseni Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Manchito mulgiri abu yetaseni gian Soko TV buakire emambia bono buakire manchito mulgiri andonsia sore buna butambe togote byangani chinga chisoko to kukaribisha asomoro birite Soko buakire tonyara to kusanga tonyara to kubanyaragende tukwenekiwa tonyara boygo to kuchunchugera ali akwenekiwa ko Rice County chito wika ebinyoro manchito mulgiri tyankwariga bena asomoro birite Soko buakire tonyara to kusanga chinga chiriwego to kutebanga Soko TV na Soko number 1 ukwanchira kwena na eriogiri yago nabagibirengera byago buna butambe eriterane ndana ndemo umurobiro Soko buakire Mwancho muligereli masoge bwakire buya nande goro na tebeti Diana gaiganga itongo mwocho chi Diana kwebire nande ai itongo mwocho chi mwancho muligereli akara togoteba igo asoberete nayo kwirane likuru nyumba abubugo watebanga tongo nuga ya igo minutinga kwabo kire buya na ya asoberete nigo gotebanga obomenyo bwago nigo buri buya asili tukulia lero lya Aramisi na inche ni Innocent Onyango nande to kwaligania century abena sumuru bilito Ensoko bwakire nande buna togote butambe ni ntweli yogiri tangani ko nyara ko bago koigwe mambi abono ekera kuwa bokire ilikuwa nyara ko bago gochaka omurubili yogo gosemero bili yago yeli tuko a century abene bana mbono muku yaligani mogendo oboyeyi yuma tennis school Diana bagatebire nga bagendo oboyeyi rende bachikosoma bachikonyora chisemi chiche ko bakonya nande bagatebire nga dinagotebeti ngakiri yakare umuntu muoro nerukarolekanire irwe school muntu uri bakarango yotagwata takonyara numa tu muntu muoro kiki usiba ari kumuruka egetesi ye umuntu tali inguru ngo igwanda abayibuli bakoroma bana gatesi yaka egetesi kimende abantu abune mubajite bagahonchorese nande omwancho muligereria century abene niko togotebiga igane Ensoko bwakire stokonyara ka batugukwana nande kera twakwane twagotegerera naye kera gwatwagotegere naye kwanyora libaga gotegerera uyonde iga century abene twanyara kwa batukwigwana se birenge ngerelyo nande mono twarusana na mamocha se kende kelkianyare kwa bagekoba na twagotebirero ni chitaliki 15 18 umutinyi no yokyanda mwancho muligiri mwaka w'ikiri bubere 2025 nande mona stogotebi gendera gutubwati ese mitandao ya itoboniga nigotore live Facebook nabo konyara ko bago ikaro onyara ko bago tora namali yayo yaigwe century abene nande mono onyara ko bago toigende iguru kwe follow nande few kera kwaligereirie igolendo mwancho muligiri na boroche chinambango kina chire nande mono genda sensemeli ya YouTube onyara ko banara go koreki wo subscribe kera wa subscribe nande onyara ko bago toligeria century oboikeranu nande bokubunyara ko bago swasi chinsemo chia TikTok Instagram nande mono buna nago te mwancho muligiri gaiga nigo tokwagacha kera tokwagacha kino muntu gakubugulia libagalia yakonyora ko bagakokoro obwagachi Diana nago tebirinde iganga chifamily chiakale abantu bagachire iga no nyene tundubali echitoro chaba chiri hali chiago tirensa jindo kuna gobulinga kiago tire iline community yagache tekenyoro yache tororo undakaleta ligena undakaleta libati undakaleta irunguli undakaleta chiyoyo undenera getabu akapatebi ya rusi umuto undakaleta amache kuri ndo mweli bakakora bakagacha ibintu biru yari ko rukwarambe chiskuru njiro kwe wichiko rukwarambe no matenga gichi ajagete ngoma to yibona akorere ti arambe wewe ta ngoyu yayo yugakorere ti arambe matabu ko igunda kiri nana ngoma obe nana kumanyanga ikiaro keru arambe giseni maetarambe ndisikuru abantu bakabugateranire ndege ntokirimo ko gaje community ko nyora biese chitayo buya bono kiare korekana kinande chisikuru chine chia chete chikakina chikaba chinene igobona kera gwagachire skuru ekoro kwe day school ayo matengwa chete skuru abantu bakora araini
mokobere school bagukuganyirira gwachicha gwakaganyirira ni nsome tikero no kuru class 1 baka 3 e boarding no nchiete erianka class 1 baka class 3 kura 4 baka 8 ametra baka university bona okabeja hivi agiro ole privileged mwanjumulikireria abandi baka garatoka de college ogojicha ndo nuko rusiko ayo de bwana mwe dynasty ayo intue kurgerasia yemo ge college rocha kugraduate ngoko kwenda na guchaka keto ligia soka menyanga boka mena moiri ma nani maambio kuboka kwa magutejiko kumeka utejiko ndio turungio korora ora jinguru echo quantify chio sipi utejiko si turungi lakini obugimo buno byabwarenge no bugimo byabwarenge ni manyeta abana bakuru comrades ekero kwe comrade ekero kwe comrade yego saba 50 bob kora yereria ego gara bugimo buno boko ngubule njomete ni nyoreta abantu nenchekera buga nkongerete bari goja bankonya yani nyandinya sako igore chinjira anene mono bali mwata konyete ni museseni ni maete comrade bono ige mambi ya bono ebintu nebikongubire lakini rende no nyeto ikere tibulwo komenye ime ekaro kwanere comrade barabuna bango gotenga kibwarenge bara comrade yega gera ya lege kiyamenyeta ogima bwe comrade no bukongu gari university omete kwanza kero kwa iru help yentangani kunyoranga sira se chogani iru kuchirenda uchitumie trout bakonyoranga gina tutugule yanga tutwali simingi ya utakitugule obwekana abanda at least yake nandi chichenji kobe chia maso kwebanga efingo ikere poto isie kwe exam card ulinwe kero mete family turutene chingao akigukwana igore exam card kero kyo mwancho muligereri abana bali muri college mumanyete ogosoma gwasoma kwa magara abandi bajogara matemu ora yagoje warage card ilitiri gukwala ogende wakara matemu akubono mete unit kwa registry akonyoranga kero urute nusubuna masenari okurwe nusuna bako register units lakini wakana chionsi nali kurusi exam card nando metali tali bina secondary primary kwa nate yo mwalimu nga kaki mwalimu tata ngole tali chibese ali ni kutoa tayo 1 bob go sevenki unalipa nyo tomo sani onena ati 3 bob ate ati kuturi karansira matemu 3 bob ili ajete kutiaga kana ogobwete kora abeka isano nayo ndiko batayi bateri igora nje registeringiwe by the way diga kantebi gachi SMCH college chinga kichinde ne chingong sana buna bona abana bagendete kwenda ji school lakini ntunga kielire ndi laptop nchi yale ngoro lero naro abande bakali kwagende school esenjo ichi laptop chiri chitayo tuli twakabugoire bisaisi twagenda bono bitungu biro imwe akarangite kera muri ji school chichino je imeji abanyaruka nabamura bitungu byagakarangiru narabiko bugo ebiko school imase primary secondary bako buguli bakarangite ekero twarenge home science ali nyorete twari kubwata twiba amabutaro ndaito tebekene twakaibira amabutaiga twashimu blue band twaya tukuya samba ndebe tuyikuya samba tukuya fry bakatokotapi utalikera tokotire twarende getungu na twasangani twakachabona kakebeime kito kolie geteri kwa rusune blue band kwabe ndandike ndongere kiakarukiru nebire sieta lakini blue band chocolate ne sukari ko mixiga goto asoko nyora machara muliro iga kwa soro ndari tiagate dayani geteke mukiare ngoro ndari geteri diriye ko basam chiskuru cya gusimba no nyibwete bakari kuri gose no machera dirimo yatene geteri kiari ke kuri Monday to Friday egeteri gyoka mukoragera egera ndiji form 4 lakini bullying yarenge miakeli mogo digaji sani emeteini okolie bokumo ando bigoma uja ko epiki kurworo kwa cha ko hesabu saiga kwa cha ko ye form 1 yego sibili bogi mabuli bwale ngoko wasa you are bullies actually I wasn't because in Chirende day school wali to egento kwa gakole gyoka iga noko bakolere emirimo ndiga sinire yarenge nkong sana yento keliye kurukunga gosibia ebirasi abuno abantu bakanyora imechando mwacho mwabate ebirasi glasses not glasses ya plastic classes echirumu choko soba miaka ya nerende woro ne bwateme chandoga bagangari kubuli bunganga kinate abo mwanchumuligilia na mono mnatu agotebiri nigo tubwati aso mtandao na nene kera gwatubwatira aso mtandao kwagenda alia Facebook watu follow kwa cha kuligereria kilitogo korana ne mono watu tigere comment ororo gwate abandu ruri ugo tule mambi yabono
na boko genda sesemo ya YouTube na arunya kwa bago to subscribe li yegere tukinie igeta seni kito kinyara kwa bageko ende birengo binde na nena mona sense melia yomtandao asensemo ya WhatsApp na boko nyara kwa bago tutumira ujumbe yao 07886666 na 63 mwanchu muligirili na boko nyara kwa tubekere SMS na are senchira yo wikira nuna nena mono ilito nyara kwa tokosoma ebirengere byao aigane Soko TV tigatura rambara ibali babo kire Diana tororengi kili bago tetebye mambi yabono kurorange sense me ya okuru muinabu na gotebi ngai na wente kura chaka kwarara na bondo cha bantu bamintumba gende to na go improve abasoira igatogende to kwana na barabu ya senchira wikirano ndacho mtojeri ya kiribao tebanga TBT imeya Soko TV korwa ngombo manamba Byron Kingdom gwikanka Kisi County kanyimbo mwa Kiage Village na bayibodi bane Samuel Ongeri na my mom Mariano Ongeri na my husband Ben na bana bane Masdiga and Macdetak na Brighton na bana baminto bonsi pamoja na Musoribwege Susu na Natasha meto Musoribwege Susu he works very early in the morning even before you sokara mwanchu muligirili Musoribwege Susu ego biero ntokurusire tino antwa ebegeta tugakurusirye karega siokara nengia sana nimdo Jessica Murago tebanga Soko bwakire regards to my only sister Christine Kerbo Muindi pia mono omwanchu muligirili nande ayinkuru nyumba ya rule umaliga Geoffrey atebe Soko bwakire bya se umonguru otwancheire nainde emambiengi yago chia aso umugusi yabeta tosemie na Soko TV kazi nzuri bia mono umali wa Geoffrey aso gotobwatia Edwin Machabe kurwa chinsemo chia Kisi Mwembego ika eskim chebngombe agoteba bonsa ligo begi mutrumesi bwakire bya numate chebngombe se ni maite okay nande nateba nichengi taro kabiri igone litanga niuga chietoro Rogers Nyaliki agoteba yerega ko bachise mu Amsterdam Netherlands uyu nabwate list ntambe kura some you and my watch ya Rogers Rogers yari nimanyete makwani asenchara ale mono agotura bamu aboto ateba bakabasani chenga chiribo nkunyiri mwanchito mulgeri ngana bogo to follow gali boy go asomtanda ito Facebook nabigo nabogo tuma ujumbe yago nabigo nero ruaka ruago chenga chiribo ngo tebya turaba mino bateba bwate onumoro biri megeta seni Soko TV mambi yabono tunyare to gusanga nayamo nabigo chenga chiringo TV asomtanda YouTube no tore buna Soko TV nyako gusanga naitwe nabigo tuma ekerengerero kyago litskeli ya lero ndo cyo mtao teba Soko TV bwakire bya oyo John Esogamba kurwa Nyakiburoni twabokire asomonene bya mono sana mete ngocha kwanda gusi asenkoligi naratari gusi igiteli Nyakiburoni ro ngurari ginda sayo by the nkoro chilia kirwata ba TBT me Soko TV kurwa ngumbu man Bahrain Kingdom goika inkagusi Kisi County esemo ya kanyimbo mate kanyimbo no sobo Clinton ongolia maleko Nyang'au Edwin na village na baibuli bane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na my husband akurukwa Ben na bana bane Masdiga na Macdotak na Brighton na bana bambi Ntobonsi pamoja no Musoribwege Susu Natasha Mcute Clinton Undigi na Diana Ndemo na Innocent na mashabiki wote wawe na asubuhi njema mbuja mono jeria so tukwanie mambi yabono Nara ukurukunga Mastiha Bosire good morning Diana and Ino good morning to you bwakire se igoro kurwa egali chisemo jia wajia saga tebanga niga kurukwa Bernard Mogeni Bosire kurwa Nyantaro lovely day alafu nara ukali kurukunga Mwas Wocharo Junior akwatebanga kurwa Konate Nyamira watching live lituko ligia blessed igor actually nanyorete yango ya ne kurukubiri yantomerete e clip ya sada akaba insemo ya kiabonyo Caroline Soko ya itebuga tete buya umataka clip ngaru munda kubwatera no nyene chi eminete yamo aho tomera kali clean mwanchu muligiro nyo gotete kuligiro lichibiche chingia ne liogiri gosoka aiga no konyara kwa kuligiro na mono na boli asigusinga kyokora go scan TV yawe kera kwa scan kabire kwa magotonyora ase ensterelia pan bona botonyora Kisi na Nyamira ase nchire wikirano na mono no embali bali chinsemo chia Kisumu Nairobi anaro na bokonyora kabago go scan TV yawe na gotonyora ase chinsemo chia Signet ndio mtata good morning Diana and Innocent I'm Divina watching from Babadogo tuko pamoja asante sana Divina na bigen Soko bwakire kirandeni sieki yo Musoribwege Susu korana kurusi Salams Club goikaga chuba Seito watching live inegati abari batumira ujumbe ase namba yetu studio chinga china bigo mwanchito mulgiria okonyoria ngagenda gutuma ujumbe yago na bagaga clip karito gatebenga nga 30 seconds yo kubekena simu yawe iga
kwanyara ko gukwana kwena nedio gida wona kerengero kya go chasigita singi tuken Soko TV chinga kishiribo igo okoene kyanga gwa gitumire ase namba itu ya studio 0788666663 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 ne namba yo moiro na ndo chiga gwa se screen yao ase simu yao nsango no uchira ilikuwa nyara ko gutuma ekerengero kya go twanyara tusanga amondo chen Soko bwa kireke Dennis Eki yo musorwe su kurwa sense media WhatsApp na baigondo che Dennis kukupae na tumete clip kia egari kubeka mapema tunyare to kuiwanga na ali bwatu cha seta seni Soko TV no chujumbe chikale saine go so wachinga chiribo kutunyolinga naye no bogo kwenda gutuma uruwaka rwago batebinga tubwate system wembo utogobeka clip chichabo na chicha chionse toboto chibeka ga bichichiese anamo no ligererigwe muna na into twendete gukwa no tuligereretiga na ayo ligererigwe gukwanira mu gusia senchira bwekirano na anamo ne stogo tebinga ekera okonyara kabago gutumika clip echigwato tomeire echikoba inse ichi second 30 chi second 30 alafu igento kendo kolendo mwanchu muligereringa tobasa gutoka kuli chinse mo chia nyingani umetesa bolere urasite yani araba se korrekana tali arungirende kwanya clip kere professional at least no ene kere amati ya korora gusekera yo korora na boko gikwane clip kyawo ningana ya gukwana na ande kerbono bune kyo no gituma iga no andiri to gocha twana kubeke record twana kuligereringa ngakikwa lenga no na nabo kuligereringa kikwa kwanete ere biya sano mwancho muligereri asenchira abene dana gwatebyo kubeke simu yawo landscape yenye ncheka mineye kwanyara kwabago ko record aka clip ya kwichi second ya 30 na nene mono kwato tumira gocha aiga senchira WhatsApp ese nambeli yago tebya twanyara kwabato konyora libaga na kwekebeke mbeo nindo jero just nyalikioli na tenenia bono tiganso ase abanta baba minta kwanetia agoteba nigali chinsemo Amsterdam Netherlands agoteba watching live en Soko TBT ya Roma 10 Thursday bakale goteba throwback Thursday nege kwa twara inyora mangane skuru show na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kirubo Pande Elvis Upande Umongina Mocheche Litunda Green Umuikoyo Junior Lichoni Mayaka Lamekyububa Nyarumbe Kaka Junior Chairman Yeji Radio aigango tebale Jones Fundi Amenya Bingwa Nyamuli Mugadishu Sheila Kemuto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Kiburi Laban Kiburi Mosiori Undima Omwana Simba na Nyanaro Jones Ogechi Karen Mora Cecilia Kerevi engene ya Grace Kerandi Dennis Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Mukamba Flora Isoe Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Mayaka Philip Ogechi Teya Duke Monyonjo Charles Undiekyo omonyene na Mwateya family asagote abanigere sensemo yagina itambe Busamaro ase county ya Nyamira oyu akurunga Rogers Nyariki oyu ole chinsemo ya Amsterdam ali Amsterdam kwara totebijo Rogers ingi kagenda toro mauga naroro ayakuru na Ivasha aga igango ikirania rand ekwe bako mateinga akwanya abantu babo Samaro akiukwiba Abasamaro Musamaro yo monara mwancho muligirili mambi yabono na nana mono manyete mugusi na bwate chinyumba chiae ni chinyumba echi chionsi nchi abwate nchira yabo chiamenyete Abasamaro ngimwara yokora kenana mona kero kora abwate nyumba e Gotende baadaye gotebyale baadaye mwancho muligirili ase nchira yabene tutare ko batoko genda busio ne litonyore ko batokora ngakitokora gekora ngoyunga Abasamaro n'abantu bari banchite ko kora imirimo n'imirimo tibako yakora nyandagira tekora tiki tiyo nando anje umunyurenga ndonje tugutwari ikiage yuko gachendagira okay masagiro yache gajiruzyo kunyara muri umaide dayada kwada ko rosi ndagira orose tia kanyama kera kwa rosi ria kanyama iga kwa rosi ndubu kimabwatiga uraebweka ngonya ruri kubugaje bakamambio chiko bulira njengo gachandi bale bagoboka akokora twa wazira ndubuga kurugitanda bwe sava adomo magenio jakora ngagite nogo kina lakini bonde kero kuboka kwa gachengi nakabokire nakabokire kwa sababu mbiromi ndana ko kusagini yarago ndebi ngomede tingorara aonde ngatingorara okay wikambo kembo kure mane kuma ikorara mwanju muri gitoko ira ngote bindo mugano bumungwano yo munya arito ko bagakote batari kuri ngoko agidi tukeli magatoka kale sugulia ngoko ime mwanju muri gili ya Soko TV lieteli ya Innocent yango
umuroberi n'ensoko bwakire enjo manchito mugiri tere nende yana ndemo umuroberi nsoko bwakire kinga kiringo gotenga nabo gutunyuriti biti yawe kero kwaringe skuru ngire kikiri onyorete ritskuri ya Leon Thursday yitskori ko yonania ali twabire tugakora amatuka ya maga kuri no manchito mugiri gendera gusanga n'intu ya somtanda ito o Facebook na mego YouTube na otorera ifune nsoko TV nyari ko gutuma ujumbe yago kirengerero kyabo tonya togoskan elio tonya togosanga amakore nebaniga tukatunya to kwaligania asali agene tukwene kiwa kurasi binyero bito etwanyara tukumanya na bego ko chunchigera senchira ya bene Eye n'ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia sega yaho ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigalienke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Magega ya televisioni y'ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuriria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu iyobonchuriria 0788666662. Kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka emeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera
borabu tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki b'amang'ana ime na isiko y'ense yaito ya Kenya. Kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanjito Mulgeria bweta sengi Nsoko TV ni chinga kishiri tuanyare tukwira na tunyare tukumanyare gende tukwene kyokoro sebinyoro bito bulinchira ya moyo boygo yogo komanya ali agende tukwene kiwa nabego chinga kishiri abasaki baitu koro se county ya Kisii county ya Nyamira bagende tukwene kyabuna gotumanyi bare ali agende tukwene kiwa no ina sebinyoro bito bulinchira ya moyo yo kwene kyabuna naye omwanjito Mulgeria turi gutigarira maiga kolene kunyara ruko kwimanya ali agende tena buna twachite gotibyanga naye kero kwanyarire kende gyakorekanire gagu nabo gutumanya eri twanyara toguska mutwe kolende tigatwende wika ase county ya Kisii bene tochake to kumanyenga na ali agendete kwene ki county ya Kisii county ya Nyamira unapotamita gotibyanga wikomo choma no Nairobi nabo go county chonsi imensi ya Kenya county ya Merongene na isano ne bere tukuri rero na mange tubuate kolende nyatongo guchunchugira asinchira bene ritira ndera ndebo na incheli Italian Innocent Onyango mwanchu muri galibu na Diana Gatebiri abasike baito nigo bale ase binyoro Diana tigato chake n'umugana mutangani Mwanjito Mulgeria ali tukuri goro nigo ekyombe kyaguse kyanyatige kumerana nabego kokwanira iganga yabo chinga kibanya tiba kokwanira igoro yeganga yomurai oyo moske Matiangi asebatete buna mbachiko musira kwenekya bunangu cyari gocha uno muraya sobo cyoli buri mu mwaka w'ikiri bubere 2025 nibiro Mwanjito Mulgeria tugaturategera chinkwana chikyombe kyo tunyari togosuka mutwe Power! Matiangi power! Abarai kurwase county ya Kisii inse yedia buriri abo ria kyombe gya Kisii World Association ni golskere robanya ko bakomera nasomo bagane yo meyo musyo bosongo asiba kwa nirigoro ya mangana Serikali ya ito ya Kenya ngime yo bwate ki serikali 47 revenue go sangereriwa mbamanyete muna kibesi ko bangugo ki county mbali mbali kibesa kiri cyonsi piche serikali ye bwate kerega abane gukibesa kigenda kokora magendero ali county agira konyora barayi baito tojorete baito kigo to present yari batara magendero gusi igo bakanyeta abantu bakwe gusi baje koleta kiburuburu ororo baje kworokia abantu na kibara bakongwangana bakibara serikali yangana igo to gukikeria mangana ali agenderete na ndo to yabagambya abana ntu abagusi tuakanire na tuagikero na makwereta byo kikababono okwana nabariki ime yo mucyoyo maiga yo gokorigi kareki kyabo bakarawa no munyakiro Erikano Nyando ni wono banyako bagokwanira igoro yeganga yo kumusira Dr. Fred Matiangi ase ngana yo kurigikiro kyobarayibo enso mwaka w'ikirubere na 2025 nebere kiraiga goteba intu no mugusi anda maene tali ogwanja waito lakini omo Kenya omogima asabe tagwa kogenda Mombasa okogenda everywhere elieta li omwana oito Fred Matiangi diakwanirwe naende okwanirwe asikwe mono naenda ewa masikani echache yekoletu nga kibura buru ng'abantu bakorusigwa bako be ku State House kuorokinga ng'abagusi mbali kende we are here to confirm litukoli ya lero inga Matiangi we are behind him totally kuno mogusino otole pare yabo nigo bagikire taro yabarai kurorogongo rwa gusigo cha nyuma yobora ya State House imeo Nairobi asabona banyako bakoboria abandayi banyako bakone kinga nkwikirene baramagendro wotatiga kogenda somo chuyo o State House Nairobi yombo bya serikali buna institutions kibekire there is institution ya parliament ekugamba mangana
amanene yakora revenue allocation yakora approve of the budget bono twanyorire bwango iga inga naende ege mangana auncho getenga lera magendero igale State House inga abantu tokogenda tukikuya magenderero ku State House toko bolingi kiabete intu abagusito taramanya ege kogera wanyine county government, we have the executive, we have the assembly bamanyete nga ya magendera gotoka onyen Kenya mbamanyete aba Kenya sa magendera gotoka twale koboria wanyine kibese kiabeire kinyinge chikoletwa bali bachiete nandi bachire bamanye nga bataranyora kibese kinabwa abange nandi nga kibese kira ikirwa ko mwananchi kawaida bono okuborirwa nigo banyako bakwene kinga niga barayi baganitio bomo erio oyo kuri kiro kyobarayi bwense Muske Dr. Fred Matiang'i achikonya kabaga ko bomarayi bwense omwaka bwe 2025 nebere sako nyomo gusi tosuke mutu tobwate birengererie biyanga gusi yaito bwango igankura bere nande yarabire twaboririe bisaku byonzi egekora intu tobwate segi tobwaterane asogosira omwana ito Fred Okengo Matiang'i for president ande buno magusi iwanda kata yabarayi bali bonzi pi buno magusi bunanje kiongozi kyanza omonto tobwate okwani Kenya ngima okwani kuri mulima Kenya okwani Bokamba okire Western paka Kisumu mata so baraira iko bako tebo omonto babwate gakuru kwa mwezimiwa Fred Okengo Matiang'i kodipoteria Ensoko TV koroigo mochobo songo ritera nempethuel Machin Muligereri biyakegima asorbotiuru Diana ekine kiombe gya Kisi Association na kero kikianyare ko bagego kwane birengerari anamonekera bono libere ligenderete lyokurigyo burayi bwense asigwete bakare goteba ngabona umugusini gabwenete go chama gento mugusi yakana gotebwa nabarayi no go chama litonyare ko batokoranga twanyare ko ba ama bune egesaku tigatogo so ase county Nyamira ase kiombe gya M-Pesa Foundation yekubwatira ne county yu nigobono kianyare ko bagego chakia inyagitalia ya mase chinsemo cyanyamusi asabanyare ko babakobeka ego itani chisiringi chimilioni 50 nomo elio chikwagacha enyagitali yogokonya bangina ekera bakobina na nomono nigo batebire nyagitali eyu nigera chikobagegwa kachwa inse yegeka kemiti 5 nemo tigatojara kwa tokuigwa amangana yugo se engane eyu kurwa se county ya Nyamira no muliki to Steven Mbunde Chingi ya somo gabana tubetebiriria tabangina Enyagitari ne ya Nyamusi ewodi ne ya Bokeira ebunge ya North Mogrango ime Nyamira ase omuyega orenge no mochengo ase ogosiori arigena ryobwagachi ryonyagitari ya Nyamusi yabangina n'abana tukaandika proposal nao kwa moyo yao mzuri wakakubali sasa tumeanza hii mradi ambayo itachukua 6 months. We are here in Nyamira with this facility. When we look at the catchment area around here, it's about 21,000 women who don't have a facility, would not have a comprehensive facility to give birth. And as we have heard, giving birth should be a celebration. We should be at 0 deaths because childbirth is not supposed to be a death sentence. Childbirth is actually supposed to be a celebration. So part of what we are doing here with this maternal, neonatal and child health unit is to provide the first thing that leads to death, access to comprehensive care. I often believe that it's going to go a long way in improving service delivery, and especially for our mothers and children. Ubwatani obubwe kishiringi chimilioni 50 nomo inze yesiro ya M-Pesa Foundation gochiae county ya Nyamira igobora chego konya sobwagachi gwenyagitari yekerero yabangina n'abana asera tware ensemo yo kuiborera ensemo yo bari nabo igo chiwodi cyo kobeka barwaire vile mnajua leo tumeweka foundation stone kwa mradi ambayo imekuwa sponsored na M-Pesa Foundation. Wametoa milioni 60 kuchenga hii mradi kwa miezi 6.
So we hope that in 6 months, when we open this facility, it's going to be a facility with everything in place. Agokwanekerekyo inse yo mugabano Nyamira umusikamo sinyaribo nigerera obuya bwabekirwe ne county okinya kinyagitari ao ilio komenta chinguru asobokoreri. Nilisema tulifanya moja Kerenyo, tulifanya moja ambayo itashinduliwa karibuni huko Igenaitambe, tulifanya moja huko Keroka, na ingine tutafanya. Tumepata mtu wa kusaidia kutoa pesa ya kufanya huko Mokomoni. Gati ya barayi baikirana roro nigo bakireko ko mugabano Nyamira asebasa bamenye ko mwase ntunda ya kabiri. Two term to His Excellency the Governor. Naende tingerushia maisha so mupira ulingwaka anda upa njo mwanane buye chama ya upa naene atoja uteni matiangate nderogo president Yarirombu yare yarimo Istrinero iga abantu bakabaire bekerenyo kurwana barenge bamererani iguru ya amagenderera yamusi lakini rero baraitoro etuigwanaine kiria ekwanyoriro ko abantu bamintu bae siasa chobochorio boke bwechi ward cha Kerenyo Nyamayana Nyansionko boigoni go cha Betanse oyonere tojo kumeka sake Kerenyo karibu Steven Nyarikembonde Ensoko TV North Mogrank County ya Nyamira. Bia mono sana musakie ito Steven Embonde kurwasi county ya Nyamira kuri no manchito muligeria tutigata se county yo nigoli tukolia igoro abasaki baitu kurwasi gitaseni gia Ensoko TV banyate bawikirana asiense mochiria Chanyamusi ense bachetu kwerana engora asumurundi ito begitaseni gia Ensoko TV kurwasi county ya Nyamira kwene kia buna basaki baitu ngwikirana bale ase chinse mochiria bachi konyora ujumbe goseba uchikoliga amangana amaya nanyatka usiyo mwanoe asa Marieta Mokera Joy Henry korende mbanyate bawikirana kwerana engora mwanchito muligera tukaturatigera aliabetega kukene kigwa aguri tukurigoro sinsemo chiria Chanyamusi. Naso maiga boko mwene mwana Joy Mokera Henry asikinyoru Kenyamusi ebungia North Mogrango ime county Nyamira no maiga nyakabo wikirana nabari naboigo egati ya mumenyi naboiga boide nabasani abaina na pole ya beno guchaso gusira kwa Joy Mokera. Abariki begetsen Ensoko TV bakorawa nere Steve Nyarikembunde Karin Mausa nigo banyako bawika somo yegoyiga na kwena nengore yabo ya bene Henry nomo sage itona nomo kolimere mwa Ensoko TV se inseyo mo wakili chop nyasimi kere tuweta mangana yakcho no tuarenge nere sega aria yamo kere tuarenge mo yega bogo cha station agante no mwana ugure bobe kamotelinga actually tuakorete koronje station anga sasa chabo tuko nchebano nachi komanyanga mwana achi ko ugure lakini nende kiracha na taya mangana to 10 na kio mwana urenda arwara pa short notice na gosira lakini to da pole na kitu acha mune station ko motevi pole na ande tomotakire amaya nigo Henry anyakabaga ko kerege tambukire kiga kia abariki Ensoko TV goikasin kayae asebono akirakiro yomo asoko musira asoko mwene Joy Mokera Really wako bakwani mbiyamuri na ino tulasoko biyamuna asoko charusako Ensoko eya wakili chopu jaseme yedi bandi menga kora TV igonde driver yeti kimokwera na gochiaria office batevinga na tebere mbiyamuna asoko trabansira bali batanya aragoika batei ni meskuru sana kimokwera na inwebu na aba mendo chiwakimage kwere na nyasaya aiga no si next time nende moji che karubu yagol atura koran tu manya nyontora manya na kilo mondo so
Boston mwana sana kama ndagotokora byambo Boigo nigo omoriki Karin Mausanya koboga gwakira na kuboria abananchi asensemi ya nyamusi ocha komusira oyo kurigikirwo cyubuchumba sebungeyo ya North Mogrango omuskejo mumanyi nyasimi wensi no yatora sama bembe ya more litangani kabisa kwa oyo minto gaigaye ripole asoko musiria omwana Joy boigo mu wakili Job Nyasimi nanto magocha gaiga no mwana ino kambale ngamumanyete na bole tekero kyo bojumbe asaba chori bo mwako 2022 na boni goto tebinga bado nabwate kyagaseki na boigo nali no mwana ino Fred Okengo Matiangi lakini bona chinga kichichigo ikana acha iche ekwanire arafu erongori aena tomeretenri na intubono buna chiripota ko Soko TV ntware terongori ya itonko mwere ritorega iga ntware gocha bonsi abande ni gasibare bande Nairobi abande nkisi lakini bona intune timu ya busi intutwanyara goika kuripoteria Soko TV kuroiga ase kinyarukia nyamusime ya North Mogrange County Nyamira ritera na Pethuel Machin Ligirali na intuni gotokurwa asenchira bene engora itoguchi asenkeyu yo murundia bwe company ito alieta Henry asogosiri umwana oyo moke umata abana Diana nebisio na anda abana babwenete bakini bacha gututaba ibuli buna bagate barakini ndekero konyoro muibuli ya gututo umwana oye semya kemeke na beko bigintu kyubururo sana lakini nda asenchira bene totebanga engora gochi asenkeyu na nyasaye nero manyete totigalita se county ya Nyamira umugwimedre republic bworogongorwe ni county ya Nyamira moske Jerusha Mumanyi ni goli tukuligoro aikiranite ase ward ya mo ali sensebe ya Kimera asipanyarta ko baguchangira ebyombe na nemono ekarorekana baraibale ngase chinseme ekyo bakomomochia oyo ro mugavana we county yu umuske Amos Nyalibo asikiri bagotebanga nigo achakire gwe ongolia asogotabwaterana ne serikali yeli tuko elikoleta amagendero asenseme yu roboti olitoronyole asinchira wekirano Omugwimendera pubwe county Nyamira Jerusha Mumanyi nigori tukoria rero abageni abarai bande bagusiye ase ward ya Kimera imeye bunge ya Kitutu Masaba asomo yega bogo sire byombe bunenchera ya moyo kwegendereria asomo yegoyo abarai abo nigo bamuchirio mugavano Nyamira Amos Nyaribo asekeria bagote babuna nigangire gokorega sine serikali enene eri konyora magendero buna county chinde chigendete konyora lakini mugana no joro rwaralia tibese chonsi bi every year kero mweka manya tigambete every year ngoya kubale tibese lakini tanya kolini tibese na na yamete kora stiparaga lakini swali tokobo tokagenda korra duale akoboli muhavana Nyamira ni tokama amagoteringa timashini ndiro chia dialysis chirega tuaye tuna World Bank chia osa County Jones 46 joyini metara uyiko kunyamira Jerusha nigabwato ketinga yogo sechibando gocha sekiombe kya baboraka emashini yogo sibe chigari gocha sekiombe kya boda central stage nabo ige cheki ye shiringi chiribwe miya mo 47 gocha sekiombe kende kya boda ya Kimera Jerusha Mumanyi nigo naenda babuli abagetutu abo bamuha magoro aseganga yayo kurigo bogafana we county ya Nyamira. One of the widows groups nerara ekoruko rugaiga ekorokwa Kemanga widows. Kemanga widows, I'm grateful to announce to you ngamu abeta babui mumeshinda na hivi leo mutaenda nyumbani mkiwa na posho miezi. Omo chief whip OUDA we bunge nene ya Kenya Silvana Sosoro nigo nera abatebiri abantu basire serikali enene ekihagera nonya bakirete Raila Chikura Raila nigara se serikali yue manyakanite buna broad base oyo makuru kure ro ndiko ro kuru kunaki osema rambi doga na umu age Chikura iko na mbeye mabasaya na murega kwanza no yana baga kanondo kwesa na bagina to tuwara mo benundo ko yabana siasa bana siasa tubika ini to taka ko kaito mwana mto ko yabana siasa gusonde kwesa abana siasa interest cheito to kurwanira kwanza abantu bali bataka nkwani ga busongo osenya mira ekana na kwana ngaruto kujara ande nganje mwana basukire mwana ono murwaire ande nganga kikora te kabati umunyamato yonko irara
moiji muchi dibategara mukanga mugakira Raila mechana teyo bona bachiramo ngikwa rwitero umwana umino uri bateba ruto nje muna nominated MP that wara constituency go say county ega siane bono igano ko Nyakobori echi Nyamira ngaichire iki mwabekira say budget kya Nyamira so that in future 2027 mama county ga oteba buna atebire ko cyare ko be county governor yingo chaigamba tebinda gete ko be women rep mwange tingo korega sibone ya kwanza abane bateba juzi ati o tokwe guchikura ai kwanza tori people bone ega sio korigi people ngokora gosega sia abantu banyamira inumo ngoni yo monto batigere gasi yingo cha next time monte yo monto oyo igo nche korega si inumo ndege yo monto tengo kwanchena ine aya na nyobo gimabwara kanne komiga na gokongera abakenya bange abarayaba bakubatisie serikali ya broad base nigo bagoteba nerere geti Vincent Monda Ensoko TV ekenyoro kya Muitunya ewadi ya Kimere bunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira Nabaigo mwanchito mwegeria alitukerie rigoro niga bamenyi bechinsemo cyanya musiba beteba wakera egetasengia Ensoko TV ngambiye mono nabaigo komoka boko omuteni begetaseni kyo job nyasemi asemero biremiya nabigasogocha negetasengia Ensoko TV kya chakire bono gotigerera eriogiro mogusi nabaigo korenta abagusiamo mwanchito mwegeria kinga kibego babeteba kubolia abarekora sorogongoro gusi angmone county Nyamira kwene kyabuna kubaikirania bale amagani abo nabaiga magendo yechipara na machi mwanchito mwegeria tigategera egati chinkwana cyabamenyi bechinseme cyo cyanyamusi ase abaminte Ensoko TV ikirege igagoteretera amang'ana amaya nche ngokwana ngoteba biyege para yaito yakurwamba kachabera ebe erosigwe ebe kweramu egererete biasara ngokorere biasara ndi biasara biko babuya echiro yaito rogoroga igamna yabege tuegatigerunjera abang'ina nto chandegete bechibando bona muna bane mbra ya turege to chandegete chibando tokosinywa stokobeka toneri egento keborete na mache tayo n'abantu nyoye mbabwati mache bogima mboyo amarwaire gara abega gocha asumbwa abantu igo mbuyamona ase Ensoko TV gocha iga twakire buya nande tema tubateibo tambe abatangasaje amang'ana babwate namaya nande nkuru kiara amang'ana amanyekana nyoye n'abagambi bamanya gokigumono ase Ensoko TV gotoikange ase tauni yetu ya Nyamusi ekora station yendete yatoikirange ase Nyamusi ende tukwanira oboremi bwito bwekagwa monechae bono ngoteba ase omurario ito na kewande kigiekagwa nechae gisoke bikunona Nyamusi gaiga eturakonyeke na tusimeke ekagwe nyinge amonechae erinde tokonyera abana baito abonda tukoiranerio oyo minto chobunyasimi oyo initiatirie program ya Ensoko TV gocha seitoga nande bunaro mwana onka abantu baita simwabeta chi station yawo cheigoirwe lakini ye TV tira iguru nere bono ya ikreseita nande ndoche rebel clear koetani abuna chi TV chinde chiko bachikorarete mechere mekemeke Ensoko TV igekobwatera namba 821 821 gose 679 iga abantu baminto bericho ni ya Nyamusi gotole no magoko mono ase Ensoko TV eyachire seita egenderete gotosemi eng'anene na twagokera nerina nigo TV eye ya Ensoko TV ebwatete nse naende twaikire ribaga tokwene kinga abantu abanga ase ebinyoro byaito bayetogirie naende ntoenderete kobeka abantu bamanye igoro ye TV eye eriagera bagotegerera ebipindi biro ebinge byobosemia Nyasaye abasenie ekera mokogenda mumanye ng'a mwatutarira twagoka nainwe no mu director bwegetweke Ensoko TV oyo minto omoloya Job Nyasimi Momanyi anyore ribaga riokoigwa ng'ana ntwagokera abatangasaji ekera mwacha ande ntwagoka komanya ng'a nere director sponsor ande asa amatuko akobwatia ebipindi ebinge mbibe bikobekwa birareta obosemia naende ntochikobeka abagaka baumerane na gokwana emerabaro nemeino iriagera echi chiase station
kubeka abantu baito banyora obosemia bwa makoro bwa mang'ana amakoro na amatera na abana b'ekisukuru nto babeke babe bagotera kiwango ng'a chitaranta chibe chiko chikobekwa chibe exposed ochiasa abantu baito abo negati yabumenyi kurasa chinseme chiga cyanyamusi ebunge ya North Mogrange County Nyamira abono bagokere ogochicha kwigatseni gensoko TV as chinseme chiga nabo igense ito ya Kenya ono ni wanyaka bakorwa okubolia ogocha sumu director monene bwigatseni kiga gensoko TV nabo igogocha sabarei imeye county ya Nyamira konikingango baikirani bale amangana igati yabo ko barostire chipara nabo igo echiro nabo igo ko babekera emiroberi ya match eri banyaka bagokora imechando ya match kurasa chinseme chiga kuripoteria Ensoko TV kuraiga echiro ya Nyamusi egotoka imeye bunge ya North Mogrange County ya Nyamira chenigo ngoro kwa Pethuel Machin wagakire buya sana senyenche chiro ngocha gochere tumete gora korete mereme mene sana busikia yali yali gurugurjize maji ya Nyamusi gakorete emireme ya sana mono tote babaligiriri bono na mutonyora asinjire bwikiranu ase chinseme chuchi ya gusi chionsi bono nigo tole chinsemo cha Nyamira tugasoe county itu ya Kisii na nemono no nyambali bali ase chinsemo chia Kisumu nimbwa to muirio no menyete ase chinsemo chia Koru Kisumu nigante etige bwatete biya igo mwancho muligereri to basa go suka pi viga notore alia saba gusiba minto batigarete no mate fige bwata maragoli abange sana bagatebekana na abana bamwe ko gusi no batigarete bana goli obusuma rinde mwancho muligere nabo konyara ko bagutoligere naga igasumu cyo Nairobi na robo batonyora na nemono togenda to gotebigenda gutoligere ya somtandao na senchira ya bene toyaleka batugoska bosi nigo togenda to kumenya liagenda to korekana asaba menyi be chinsemo chia Keumbu bakubwatera nabanyane tuka chirichira ase chinseme echo basokiri na korokyo kogeche kwabo maiga yogoteba nga bara imbaroro banyariko bagoteba ng'ichire itebwati aseli bagali okwagachwa maiga yomuraibwense William Ruto koruchibese chigirengete chikorosia echireyo abamenyi abuni go batebire libagandiro oro lyokwagache chire ya Keumbu na namono ase batebire nga abarayabu batige kona ko teba obulimo mwanchu muri gete twigoro boti urukurwa asenseme iyo Keumbu asa amenya ubaro kanire gutwara lioro chuma tejire iyo taraja Nairobi abali bagurujize mochi aguru bozongo abuna bagota konya gatoke twaletera abantu Nairobi ababu ando metenchengete iganta itetio ngonyorandi chingeni emesinero roga alio konyori butoire gatati bobu bana boko baka 15 bobu baka 10 Gon keronda ngecheterio kagocha bosoga ga Nairobi ngo gobesani kiagararia gatoke ngara oro chief kadonchiro oro kerigentongera oro okay dayano matenje kuvuga gwetera kwirende enchire ya agigoro eyo sokera jebira tamasamba gocha iga gwacha enchire ina bado gweta lakini siku hizi nganje tekerongo enda na bosongo na charioka na akira bamenye babosongo mbia mona sogotwara enchire ya Keumbu tetigoro botirwa asenchire bukirana wagakire buya sana senyenche chiro ngocha gochere Keumbu gaiga na intwe mbure yato itire mono twaira neri president yaito mbia mana soga taretere chiro Keumbu bosaba na bangi na ba mtori bagato bwateri nene chiro kora sunare tigare stokora ba ko bagaria mangana yanga chiro ntoreteru ba soko irudi nyaura ba chiro Keumbu mono ga kisimba Keumbu bagari sainari Mubukire na chore tukembu ward ina bege tumuno mochiambani ogusi county council oyo goteba nga bole momboyo Keumbu oyiga kwenga imbi na bwo botwachire buna barai chibese chichikorwe buchinsemo chinde chichiro chikwagacho intu Keumbu nkitwariete gego chigoika kiaba nga bole momboyo na kinatenenera goteba ngo bole mo Keumbu mboro model market ekwagacha bwana governor please na yo bwate bono authority unatua kwande buna baraitwa kabeiro na inde na otole echiro tige chake kwagacha Keumbu bwango buneko nyarekana ntobwati andaos no goteba ngase chichiro chirisano chirure Kisii county Keumbu echake asande chiachira intu Keumbu ngaki mwateba members no moe musiyo itotoko mobori pita ke kanana atige kuebisa tigasoke arwanera bananchi echirebo ntubwati siasa bono iga na magendero totegete akoreke kere constituency na kere ward
Njito mulgeria togotikana na roboti urwa nigo abamenyi bensemo yegesa be murunganitiri tukolye igoro asibabiri bakwimurungania igoriye barembe asibaburiya barayikwenekya bona ngwesokya bari nabako barosiria chipare ico kolende nigo babete bagwesokya na kweroseria epare yo chinga kibamo mukiri abarayibe chinseme ico njito mulgeria tetogere igikuru kyabo abamenyi be chinsemo kiria cyegesa. Mwancho muligereri wikira buni gotuko ya butura mayema mbia bono sana mona twabere tu kumanya bunagendete gokorekana kurwa ase chinsemo ao nande Diana na megano ne mengere ga igabariki baito baretire lakini bono tukunyara ko ba tukuyerigereri yonsi lakini mugano nora o machitikorekana ndatrore gose SSM ya kabiri studio mbanyare ko bakoyobeka nigoteba nga maega ye video mugotara ase chintana chimitandao chikoro kingo musawo yomo uri ko saganwa nabantu gete batamanyikaniti uyu musayi babegete chimaski ya senseme yu ya Kisi Migori barenene senseme ya daraja 2 nigo bono umuchubosongo bono umuro yorenge goitwa nigo amanyekane buna Matthew Chachi uyu ugotebekana nigo anyara ko bagago itwa nabantu babegete chimaski batamanyikaniti tete ntebyo mu director tubikira umugano yobe bwo mweli bose mambi yabona mwancho muligere. Omusayo yomo omanyakanite buna Matthew Chachi oyokorwa ase ward ya Bugisero ensemo yebunga ya Kitutu Chachi South county ya Kisii oyo naendo bekira botabua yeteneni bunango cyare ko lyekerogo kyobunge ase bunge ya Kitutu Chachi South nigo asaga no mubasorero ase bara ya interchange ya daraja 2 junction nabasaye abo babegete kibarakoa asiende na bamuragete babere na tayi bankobe na Ikaria junction na decide ko withdraw some cash elinde ngende ndwali rongori kingi kanansete aseduke riskoiga kundi nkiacha kya bantu more than 20 babori oyo nero church na nakira oyo muiranerie nero oyo church nero oyo kurwabo banguse iboko byechingu kuru mufuko ne chinungu banchaka kongaba iboko kabisa na banga iboko unangu kwana igatindi bya Kukwana nabaralia magoroba ya rero maiga yogo saganwo kwo nigo Chachi aorokiro mwechano ye abu asata birebuna niga kumetie na siki gosarenge gwicho n'abantu abo na igenta abantu abakombunia kere bateba ngantiga no mushimiwa na inchina ababori ngingo tiga no mushimiwa na inchina obo jumbe nkobori bwa Kitutu Chachi South inko enda matanga ntara enda ngo yimweshimiwa kurumwaye motaito enda matanga force free inkibari kongitera korende nigatebere buna abantu abo barenge ko moita n'abantu amanyete abo asata babona nigo bale balia bamwanchite omubunge Anthony Kibagendi ekiagera nigo asamatuka bwangaiga aberega komochia obokoreri bo mubunge oyo onyaga konyora information ye inche tindi komorwani I'm fighting for the rights of Kitutu Chachi residents bono kerago cha kese gibuneye iye korokinga tabuati all of nini tabuati qualities or characteristics of a good leader. Almost Kevin Sentabuga oyoro mwemusiye we wadi ya Bugusero nigo agikerio gosaganwa ko musao yo abo asata birubuna siasa chigisegi tichibwana letiko kolekana no nyangake kindo chi reason eragere nga umujumba bekeremo omwana ominto chachi limits chogo tabori obujumbe yegento gerwan anara bago ito mwana yo very serious emekone ya chakire Bugitutu yoko beke bibaga asa matanga yoko beke bibago para biganyira abana bali bako opposite. We want to condemn it with a very highest order. Nande ngo usabanga ndorgo chikuoba. Wono mwanyoro church
next ninchi bono nigo abanasiasa basabirwe gokiania mabirira ge siasa na kwenda namabaga elindekero yomo ao ni chisera chiaye atari gochagirwa nonde ndagete gotebega. It is every right to anybody utagete kubori burai bwa Kenya, haijarishi nobo MCA, haijarishi nobo jumbe, haijarishi nobo governor goso president na bande baroro bakuriekero ky'obujumbe kitutu cha South. Ekatiba gere very clear egoteba nga muntu onde bwensi Mukenya onde bwensi nabwato bosibore bwo kuboria ekirogo. Bono nigo yabeire gento cyo kumya ekera abanasiasa bachakire kurwanagia nkyo nonyene ngakiye chikura etaraika naigo nigo erabe buyakima ekera barai bonsi bali barabisi na bali bakoriye birogo barorokani obwanchani na gukora siasa cyobotoerero inko reporteria Ensoko TV kuruka igasubuka takati bo mochobo songo county ya Kisii iretariane Wycliffe Orenge. Mwancho muligereri nigo yabeire nse yamwe yabono mambia netaike ya mwana nemono twakumanyiria ali agendete nabona twagatebiria bariki baitu nigo barenchera ni chibuse kichiabo rende kilike kokolekana ase kenyoro nabo konyara kabago tutumira gochaga Diana ndubwate namba ite studio anene mona aso muntu nayo atwara umugano gose kwaro lekendo tagete ototebia senchera ya bene usira bora toke kwaro legento bwatero naga video togo verify togo tumulikyo ito tunyara ko batoko beka sembe opatebya nge nambe yo egara tumaye kwa ndumu timokomoke toira ne ase gazeti Mwanchito Mulgeria enambe yino irega wasisini yao gere 0788666663 078 marakabere 6 maratano na trinere namba yo ituyo moire no ira sumtanda uto Facebook umtanda ito YouTube Ensoko TV naba igono konyora enamba yago ga wasisini yao yesimi tonyara tukusanga ebirengera lyo naba igo ujumbe yago bunenchira yabene wikato yasome twanyanga wikiraboniga ngayuri Mwanchito Mulgeria morobiro Ensoko bwakire na namange twabwate chinga kimwe chigatogane tusange naye kole netwa yachutire etunya togosanga na wika sense media yegaseti Ebyuma bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byobuye bwekerengo kya iguro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyogusyalira bimeli amache chigenerator chisolar panel amone chimachine chyogukenura amache boigo ngokunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yogukenura amache asumu cyobosongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirnetie negedesenya kenege chigali asamange bakiresimi asenamba 0708-623645 Gose 0206966877 Gose 0206968172 Gose 0206968324 Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurireria ayabuno mututire bwetigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ensoko TV. Bona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga
gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokorio keraritko orio chimamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Ayetata suka, ayebaba suka, ayigase ito suka. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chiamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aseriguririnse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Ouru Superstores yonyole vintebe. Nugere tiko korubwa gachoba nene gusoboke. Ovik Hardware ntubate byonse biroganetie asobwa gachibwao. Gochakere byoboroso wikebye kirama. Nkoni tole chichuma nemesumari. Amabati chisimiti kwane chuganetie ntubwate. Nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie. Nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira. Samange tuakere migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga no Viki Hardware ego tukare tente uko bari gani mwensi asa magori yarinzi Enyagitani robotamero chinga kichoboroere Kolende talikire nyagitari erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwata nyagitari bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokali bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkubara tole Nkwakatura x-ray, nkugwani tura maiso, amaino, amauga, n'amagongo. Ngokonya tura bangina kuibura na kurobeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au buna SHA, AON, Britam, Naboigo, Trident. Nigo tokotoke nsemo ya magina. Toligirenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342. Kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals.
n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatera iboryo eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Muligeli mbu ya kigima aiga n'Ensoko TV murobeli n'Ensoko bwakire na bono nigo togoso ase gazeti Diana tobwatu munyamwaka leroga roe twabire mbeo chikisa tebo de agatate chikwera munyamwaka oyo tugasiora nere show abantu kanya bagolika chi message bagubuli mandevu chwe nga ya chite chwe boro kwani muligeli yoera sese kuwa chite ro je tibatia sokuru tibatia sokuru batebye se kuwa chite ko chitara so ase muligeli naonde gente ketanga ningelinga naonde tunashukuru Mungu tokoboka naende tole in good health na soka kidogo lakini naende nairanire bono ondema na bakondo ko munyamwaka tindi munyamwaka aya ne gasi na tumitu kidogo kwaro chebo songo yokire Bosonge TV yokire Bosonge TV yokire okay mwanchu muligele kero ko itagatebanga nigo yokire nero genda gusi achikoranga yokire mwanchu muligele to chaka ne gazeti ya The Standard asibakale gotebanga chinga kichinkongu bono bali bakuru kuji Shylock bakale ko aba Kenya ama kabeso asibagoteba ni chinga kichinkongu bono igaba Kenya bagendete gwetera ase chibengi chiri chikwana na omukopo gose chikwana na chiloni guchia saba Kenya chigendete gukana kwa aba Kenya chiloni na anene mono asibono bakwiranira abantu bali bakurukwa chi Shylock okonyora bakale kogenda bachikuichibesora sie kire gintu batebanga kirire aba Kenya gourwa no nini bo yabo senye ncho bakwilikia ase chiloni chinde batamanyetinga kichiko nyara kwa bachi gwakanwa na mono abande baikire no nyene ndagira yakira litukwe kera kwa bwire loni kwanyoranga obeiro musi botali kunyara kwa baka konyore ndagira na mono bagoteba abande niko bagendete kurwana ne birengerere unubu na muchando bwibirengereria asibagoteba bono iga ebintu nigo bire bikongu mono abwo sepeji ya gatano na limona gatano kabere nabwo nyara kwa konyora umugano yu asenchira yoboikirano Diana kuigure ng'abantu baminto oboteni bolitwana goteba musini 30 chi apu chikale chisimi bono lende abakenya niko baumiranire ne chinga kichinkongu ekira bagendete kurwana koranga konyara kwa bari bagwakana chisire chibabugate chi abande na nene mono asibakale goteba nga nige bintu bikongete chwe lende buna gwache teiga tiango te yo maino bulinga the Shylock economy yenere trend ero boniga chi Shylock na abantu physically gose chi microfinance gete chi collect chi pesa gose twa mago chana ende twa baumera online chi app chi chiroro chi konya kogotebi kabesa kabesa bono yanyorekanire nga ekaroko ligererie ekwerende mugano yiga kwanyora umuntu ogenda totebene rugipuku yae usaba 1100 1200 ekarawa kana umanya konyoranga igakanete 3 times gose to some extent 4 times gose abantu bali bachire gari torochi mwali kerene tense bono kwa makonyoranga umuntu chire naende twana talenda ara rusia besororo achichakoreki achichakane oyo igara mutika kidogo bono igwatokanga ole esakoime na bantu abashayiro kimbako gutikera property abanya mwalikira nete baramute will come to your property naende abantu abange sana gosaba Kenya bange barusirite ya property okoba yechi Shylock nama ino musipati oyo mona achaka igara kinitete komatebeli etaga ntebiga urire twegali aya zina tawa sinsaiga ekerabu atenditiwe na bali akabese tebesa rigo nechinga kichinkongu mugano yigore ase gazeti ya The Daily Nation amini ya The Standard page ni gatanda limo asbakale gotebanga ni gaba Kenya bara bono bali broke batabuga tikende babara bataka na namona asbakale gotebanga nigo batigire bono asama abira y'abantu bakuru kuje Shylock kiri kikonyara kuba kigo chikwana na kibese ayiga niko bali gotebanga abakungu ekerongo 53 asemia niko bakale kogenda batali kuragira libanyara kwa bagwaka na chiloni munabona nkanda tubwabuguli bakiye chibyumbe Diana ekiyombengera okwe ngatiga ndo ngabesere
esakura mbete gusingo sakura bale bakaba majigukuruzi na mabati kirama kwanza nkera ikikia women finance team tusengi achitekara yekachenja machiko akenyoroga ali abantu aki kimbengere kiarengo kiagachire kero kigiye kubugori bakekirama yewe bakekirama aigas bakare bateba abagakana barabu 50 na 5 na babire enuguteyemo nigo bakare kogenda egento gikurukunga bana kire bono nonye n'ubutali lunch banyare ko babagwakana chiloni asaba batebekana bakenya 15 babere semia batali gwakana chiloni kurwa aso mwaka bw'ikiri bubere 2021 na bono iga aso mwaka bw'ikiri bubere 2024 sekyombe kikia gekurukunga vina access survey kyanyale takoba korobotuki na gotebanga abakenya 15 nomo enuguta 5 nomo asemia batali gwakana chiloni cyabo mugano ina buwe somera asenchire abene nabuna gwegure chuo yagatebanga ebinto mbiroro biro byakongire sakale gatebanga byakongire Diana yaratebanga nakamanyete kya muntu gwikwana yeta kya rusiri ya mabati y'abantu irongo kekale kogenda naro innocent yakego omugano norega standard page 3 eloye mbobu chalo oyite tu moisonde n'abantu baringe epikipiki omugano uyu nokunirega naendo omugano uyu nokunete ase amangana ato kwanera chisairoki ase nara baotebanga akabesete 10 million kurwa se shairoki eroye aga default takana boniga kulingana buno gukukwaye nande naro chetisi aye na bali bakora uchunguzi bagosaba the banking history bale batebanga the lawyer nabwate amadeni amange sana koru 10 million agodaiwa 72 million echinirenga 62 million okabese 10 million ekwerendeli ekonya gukina interest ekona gukina. Now the question is kai Central Bank of Kenya ere gekogera tokoigora banki gago se microfinance bosaigo ochako tabwatiri rube kurwa Central Bank iyo gwenerete ko regulate amangana ya igakonya bake actually amadeni ande nare togosoa tigantebe ento tagete chibese na ande mtororo no nintu asa madeni okonyora madeni atogocha twaya so esenye nchu tubikiri gento ikuru enticement or online kwa boliru 200 kwanyore app nere kale gwaka iga tindi batebelieta kwanyoranga kwa koreki yakoire 2000 yamanya gugusumbua igo yamanya gwakira kiro montesi bake pasta ya bako mu pasta bako kororo ko muri baki chirikwa etune makamata iniro no kabeseta ya tigada bawo lakini kiuko kabesera umeje doja kwa safe ndabalende tokateba gaki ndoli kotebo Diana ngoriara ngankyo kabesera toirani nchiare ngo oroche tanyo wachi kwabulate lakini ngwa maitinga ngo kabesora irani lakini teyo Diana anyway obogi mabwa Kenya boni go ise kuligiria makabeso gabeire bwango mate gento ikuru kwa na makabeso aigoire economy ya Kenya bantu bachakira ubonchoreri banyorire nchira bagokora ibintu byabo byabere burunge lakini chinga kichinde amakabesa ya nara abekira bantako rero mate none simito bwatete koboko ni eli kabesa chinde okonyora somenyete nyumba ni yeli kabeso yani kire gendo neli kabeso nonye ni chiangajire abana bakakibakurukwa babakuruku designers bako oyo mare batebanga kwa pie show geta kwa ndo egwe yanga na ndo irani so ko kabesi o kabesi baro babwete biasara ngo igwe biro bana chisimye chwatebire esimye koguru 14,000 go 15,000 by the time okora wakana onyo koirete ye amakabeso okonyora kwanyaka nero nilibwa misini kwanyaka nilibwa misini mwanchu muligire nabo konyara kabago soma omugano yua asenchira yobikirani wase gazeti ya The Standard Diana Daily Nation ndoche page entangani igo chengraga iga chentingana tubwate ntingana yensoko nabono roche tubwate chentingana chese ya Kenya astubwata bamnyokiga iga tubwate Chepchirchir Paris, Faith Kipyegon, Beatrice Chebeti, nabayigo Faith Jerotichi, na chibicha cyabo kiriga unandokoranga watete tandire watete nga bakomi abamnyoki abaniyantokia bazabaniyantoki bona abo babera masanse
yani bamesete bono go bali chimbero chiri chinene nande no mate chwera baragotebia sesemo ya siasa county ya Nakuru egero gochori buli bwa korekanite bwa erete barete na baru byari ko nga Nakuru Queens omu women rep omu governor omu senator nonyana babunge bagachorwa bagiri techwe bono naga igese chimbere chigendeta somojo o Tokyo imeyense ya Japan abaswaito baito nigo bakorete biya nindoche muswati okurukwa Faith Kipyegon nani antogete muswati naera naro ngakia kamwana ko babwete Faith Cherotich ako kaminyo gatana garuka kabua omuswati oli okurukwa yavi bandero mukamba gete naero kali kuminyogera baharini naera ngoligia chiete lakini ne talent umwana oli atakaminyo ko Olympics riria lakini nende bono umwana oyo maete chimbere china chinyole jo Ibaronta tete ngako boitwa nenge Jose bichwea sinere na miante ketegirika indiji oratiga naro cheigoro soli kubaira ni maega mo koingiriano enke batinga naka minyogete musiga amagora kanga Yodia njetinanya kuminyoka tinta tinga inere tinta tinga toldi era katana jete ni nyare ba toldi ba dakwete miaka mege lakini executive batike kuru noje mulolongo kiacha batie town ina magoro talinga ne bese kitabugati so ezige jiko jire tizi eli bwana jeshi anyway na bwaime ira bwaime die twamasa beira maya nje na tete nondochi tuwansa beira maya obo na nje no chiko working as candidate ay bono wachake ngini bwana jeshi otete nondochi ndutu wako sabira maya asipakale bateba chisemia se chinsemo che university bono nigo chiatene niwe asibono aba bali bakuru kwa ba lecturer na ayo bali bale asechi university chibago somyoro na bali bandu baguru chi staff banyariko bakondo mugiro nigo bachagete igoro asibago teba nga goikira bono iga nigo babekire amasomonse bataligo chiko bagosomi asibago teba nigo batagete chi billion gwetani 10.5 echira tanyara ko bachigwa kanwo goikira boniga asibago teba boniga ebyumbe biri bitenete aba lecturer bunigo bateba nga nonye mbono iga bintombire bali kira ntene serikali gose kuigwana babu gatene serikali nechi university echikitaranya bachigwikira nigo asibago teba nga kerabi kira nigo ali bakoirana boni gomanya ta abana bi university go bali free bakali kogenda biri yakwara chi lecture chiateni amasomo ne asibateba nigo bachage tumugiro yo litukoliye igoro ndocho no naze gazeti ya The Daily Nation ase page ya 5 no konyora mangana yo kurobekana guse okogenda umugiro kwa borokia bechi university asibatebire buna goika okoigwana kwabo konyare ko kuikira ni bwana ande batebire ngaba kwira nemerimo ekero babikire kibesemo uko ali bakonyara bakwira nemerimo cyo kibego toro chigati ya borokiwa as university besokire na gukwanira mo ange mono bali banyara baguchoin the first years bali bona ba rodinga ande tokwira naka to chiko chakabia gwikira boni go butukana mbara sense meri semi chinga kibaganyete kora gose aborokia babombanyare bagotegerwa to gukwanira chisemi boigo bagotebanga ekyombe gya TSC nigo bono kigo chiko chinchia machiko ase okorikirwa kwa ed teachers na deputy ed teachers ase batebire go ikotwale masters degree omane go chikorikirwa anyemona somoro bire yo CBE ego chiko twara na bo iko egati subject inchiro ro iko chiko chirigereria ba elio onyare go koba omwedi master go se principal yes school no konyara mangana ya se page ya 5 nomo na bo iko to kwanira chisemi ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere ko tebanga ntobwate ghost students aborokiwa students chweya ekonye to kwanira ghost hospitals ghost teachers na bo ni gase chi school chi secondary ntobwate 50,000 ghost students asiji school maite akitimanye tirende lakini nkwara rabuli no ene school ero kieta lakini karoko enda to the ground kwanyora kende ngi ero elieta tu ero elieta naenda kwa gwe budget lakini genda bora buna school kiwasome ya moni prema gaki inje koje kora burukani daya da rero kali ko bingirwa bajibu yago St Denis eronge primary ya simu ngora St Denis eronge
Kwa go skuru. Nanda kuyigwa. Mimi etero nga Adventist. Na inje metero nga Adventist. Mwancho muligeri abana barusike nyorombo no kuna kubegeri gusi. Dada mono tiga toge drevo sia sechi gazeti asendoche na inche gazeti yeyu ya page ya gatano ekale koro kinga obulingoria dayane kubwatera nabo sibagoteba gisukuru nigo ya orokiringa nigyo serikali yabere egosiria chibillion chinyinge asegotebekana gwetera abana chiribu 50 au batari gutuka ase bagosoma ndonsi chibesi chiabere chikorwegwa na gwikira boniga ndoche chibesi chiatebekane nigo chiri chibillion 5 serikali yabere korwa gochia ase gisukuru ichitamanyekaneti norobotiro korokia amangana yo na namono gaigana bomuroche umuliki ase ewizara yechisemi gose chisemi chichoboroso ogorkwelieta Julius Bitok agoteba gosatebetie komiti ye bunge nga maiga yogo korubutuki audit bone yero twanjiranire na nyakango majana yarengo charo kori audit nyakango nero gocho flag off gigentegia chaka bono finally ne ministry nero yanchiranire nga gwetana billion 5 nigo chisirete asa abana bagotebekana bakuruku watoto hewa chiribu 50 egendongera Julius ogamba bolirikia sana about the audit ye out aba audit ye kara abere established mbaga ni komanya who were the head of those institutions ngorenge chi headmaster ngotenenerete nini chisukuru ekigakogera ekero capitation yao koru kwa makonyoro kubwata abanafunzi 300 mbali baro baikara stekerasi lakini amisini mbale kando gaiga bataiyo no chibase chichiko karaki chigo sirera igo bawo ko audit bachiere to those institution baboli abasinini chi headmaster gose bali batenenerete gose chi principal baerese asobene onya kwabwata abanafunzi 300 aba bamente tenga ibare negento troshbono negento kegenda teko kolerwa bulingoli aneme nyale kanengaba nene beji skuru mbare byaba obale nkoro chiskuru jira jirende mbagale kwate abesi chikali gotoka bakenya gaki baminto ebintu bire tokora bindekera bigosoka guchisi kulia sansa ebikoba egento gyokonsana ndoche Innocent ya gazeti ya The Daily Nation bateba nga chiskuru secondary schools baka junior cha junior na chiro cho abana babekure serikali kalugwakanira na barobo baka junior mate chisemi echi umuro bilioro rekera chiserikali chinyinge chiabere chikoire kuru kibaki ato chageti gatebete chisemi chibwene takoba bosa ichi amini totali gwakana nende mbacha kama pema bono lende chiarura abu chikona kogenda igora kinande mate twaroche linde mbadio bateba nonyine chibasari echi gose chibese chia CDF chikona ngochia saba bunge chibwende chirusi bichira ni wese ministry education lakini ababunge na barongo chabali batebanga chinga kichinde ndiro ranyore bese yeteraru Nairobi mate bese kuru Nairobi nero ngo ngoirere process otebe school buna bone naro chikaki angena se ito nyantaro ese mo yagesima school nere naro cha abana bakale gosomera isiko tigaye ko bayisiko dio ebirasi bya marabo mate tu abisomete kale sana and I think njenge gene tenga nindu tu alenga abo mwali bigachaka kwa gachu bya magena karonga na ndemiro bilinero oro yoko beke birasi bya ECD bya chira abana ababe burunge paka no niji skuru nde tu aleko soma tu ikirikira sisano nemo ndutu ati kulende dirisha chitai ya skuru rende kono kere ligena lakini bali bago chaka babe kiru dirisha na no borole kinaro cha ya moya maomo jose ngwaro chwane mugano ya maomo buli kabisa metena nakora kusi skuru ya alafu etago gete ai grasi ngero raso ma eto si eto koraranga chiskuru ngora ntote meti take tata ngero go soa chi county chinde wasabi na pameti maiga ugocha gwa kuminga kwa ugo ndara ali ogorale tanga muze munyute Pangirena taito kwa na kindigana igacha paka karokende kwale boli no ene abayibuli kaibale mokoligie bigito mwakera niga muome na botoka to apure mwa serikali na ne barai na wabali gereri aki socks uroranga ki ekere kero no Jonas megete bigito mota abandira ta ikomi mesumali mwakera ni mukoleki mume abana basomye mweto mu raibwense na gote nalinge dayana bono mambye chiskuru chiarambe ichiagache tunabaga kabali bakali mwakomino mwali kubwaterana ya bantu bali kubwatera barangira ni baje bate bakumira abajumbe bate ntutu wacha geti skuru amorole ngakimogo yakora egenda ese serikali
chinyinge chia chageti gwenyenje kamili chikanisa nacho chikachakije school miaka yabono rende okoranga twatige binte bitware gokora nasobwamo bwana nore gaiga ase page ya gatano ase gazeti ya The Standard ule nsabu jose okoyorigere bagate banga no mogoko na ndinge kiaro ukero mungwana oyomo gwe miaka 20 noyomo anyarte ko bagaguika ase college ya Masago soma na koira emboli ororo egere etumeke ko kane school fees yaye ese bateba nigo mungwano yuanyarte ko baguika ase technical ya mekorukunga kitakala kapeli the technical institute gotoka chinsemo cha West Pokot abwa sanya altakaba gakoira emboli ilienya altakaba gegotumeka gwakana school fees yaye na asilieta bagoteba niga kurukunga Pilim Juma kurua sekenyoroge kurukunga Chepkoge village yugotoka chinsemo chia Kapenguria asagoteba tanya altakaba gwakana school fees na nigo kurua aikaransa matemwaye ya KCSE umwaka 2023 agoteba nigo ubutaka bunare tienga yabo akabugulia kambulia kama kaira twararole abande bagabugulia isuguma baenda nero abande bagenda kamurangale gakoliye sana timaje sina matemu yo mwakoli kachiete eskuru se maranda ya lenge kabugulitie box yo kaiga box yo ne sabuni yo kaya lenge bino nge tabu yo gosoma ngia kolete no yanga yo gochinja abantu nkuru bara asobutaka jose lakini ngaito no enende amachiko y'eschool era unchole irinda tebe okonyoranga no eni chibaro chiri abayiboli bakairire ntaba to kwanira igoro y'itenda okonyoranga lero no eneonyoro mu headmaster muntu nara kaete tenda yokolete bituma yagara bamente ligo litaringa nkende nga muntu uri akolete bitume biye bietane ti bietane ti bya bayiboli kare tware gosoma kwara konyora chitebe bibere sato chiara menyo kire wakoraki chiara gobeke akobeka amatukata to lakini nje nimbo atali boli ali muri umugano tare ko ni mboli alete chibi school te konyarika ngokugura mete chiro abalende na chweya mboli yale ko ira ko wili yemba lakini school na bera alete prof Jose ni bwatu musani oyo mole wajia agontebya emboli ge kuguru siringi 600 wajia na andu kura taro mai ine mboli ngana na kiko ni 600 bono echichia kawaida mete asinarura atoke na babule dirindiri swali gaiganda yana okogende tinga ogochigosie bituma na ando bugulite bituma mutoliro mo bichigosie binde abogi mo bito safara boka ungo totebe na ki kwa gwe mutoliro site oike gari oliarusi oyo akoreki agosere oirane akagia TPT tutadeba kebatina mwingire sana kina bara base kutuka manyete timu gete yakairichi bando toliro sita echigosi yara enda yaoni yo makoeta mitofie tano kaliko mongino makoli kaki ali mate makoko banaina eketoke na wakoko ntaliyetinga pa ekelge babe uko kwanda kwati kubosi aliese kwa mwana utakongonda tikende kumbe gaonia bali gaonia arusia agwe kwa iba gaki agwe kwa iba chwe ndio kwa iba ngandokini kwa iba pi jamani arabu duma dingo tete abantunga keroko kongonte ketukeli osia bokoro buonzi bogoja buonzi ari bogoja kebatira baita bagara aira ba lakini tota mama baito tali bantu kongaini na bama ete korwa maiso tali gocho kupima physical lakini na bama ete korwa maisa tali metoliro siteli na kwa watu mwama lero bende ndiro batas de tokenda tazi chigazeti watu mwama tayemia kwa harusi ya 20 kwa leta tamani umanya gogobori ngai kwa ya itera kwa mabata bulite ntumuntu baligere ma evidence na tokonyara ya mandasi bara anuli wako manyanga ki kamuraka kagenda kafika aterechwes tigatogenda kuligeria ya chigazeti mwacho muligeria na mona stokatebanga nigobono togendete kuligeria aliakorekanite na bwestu wanyara kwa toko rumugano yubu mungwano yanyarite ko bago ikembuli asensemeyu innocent umugano no rapi chitute standard counties or suppliers 176 billion in pending bills report reveals no chomogano yoiga
uyubwata na makabeso nyubwata na makabesa aya alimaega Shylock economy onye ndiri abanda ba suppliers ba wakanu chibase chichiabo kanga ngorora tole mane kego correct kego circulate that is number 1. Number 2 ekoro gwete counties chibwate den ya 1.176 billion the national government kabwate go 600 billion suppliers go sabando bali eita ni gento wa supply to chi school gento wa supply to chi ni nyagitari eita ne service oyana nete nkwana wakanu egente kana kerokyo na kiga changiete ama kabeso gekogera onyo kwa supply te kero wa supply te go sene totebe ne bituma go sene chinyanya maega nkwa bwata na abafanyikazi bali ko gokorera bono ga netie bese likego chiche eika sore oruse profit oyana nabana maega oyo gokorerete uyu wakabese tubuye nini bona kioro chenge kirerete agase twasoma mugano ngumuntu au kabesa kuruga orakana ni rega abantu bandi babere depressed mate pending bills twara no ne county government gara chia chiri oborai akanyora umugabano uri ukira atete ko verify nga bali bagoteba mbarwite bintu ebi ngaibire chinga kichinde kwanyora umuntu na barwite maybe ririba mate nara bintu mbiroro kwanyora gose nabandi batagorikirete lisiti burunge narore bakese sigume ko iru na ichitwale kwa neche school kwanyora lisiti limo nditachete mongena liata chiwaka gasibera ni chianga kwanyora bantu likago mwanchu murigiriri tiatogenda umutimo komoke tokoira nanto nyare ko batokora ya tungete siasa segotebekana bono bali bakwamereria serikali bono nigo bachire bakirete bukiriru gose barire bakirire ekera ekiama kia William Ruto kegendete gwaka chikonu cy'ukurigyo burayi basobo cholyo bokebo gendete ase chinsemo a imense ya Kenya aigane Soko TV murubeli ne Soko bwakira Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge chao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Nsoko TV oboroso bomogusi Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde aboroki wabaito nkonyora barobo konyi wa masomo wetere nchira ya help nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 kusitulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com Samalieta ngoro kwa Jackson Omae Yuando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguriole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tabu chandeka.
Soki Electronics no tuli iga asinjao. Nkoni tuli binto wichakire byenyumba ebye salon nonya nebinto byobesi aselibuli uraikeri. Nigo tugutukanye mucyunemera no bokorera bwito no bwokobokera. Twakirisi miese namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo mucyonyamera mwesi mwariganirwa. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Wancho muligereri aigane Nsoko TV murubeli Nsoko bwa kire stogendete kuligereria aliale sichi gazeti na nigo nagote bituko ire na kurwaso mutimo komoke nigo togosoa sensemo ya The Standard yasbago kwana igoro ya siasa page ya kana bakale goteba ngabono bali bakwamiriria serikali nigo bakirire ekera serikali ya William Ruto gose bali bakomoko boko bagendete gwa kachikonu nabono bakunyaraka bakoigwa asbago nga abasani bomuraibense au bagendete kumwakire kuko yokonyoru burayi sentunde yakabere mwaka bw'ikiri 2025 nigo bagachakiri chi campaign asana ne mono bakale goteba ngabono ekiumbekeliye kwamiriria serikali nigo giairanire ase egento ikorukwe emekutano yogo ikaransa ase chinyumba ime chi boardroom bagoteba nigo bono mbali reso kisiko na koso ase chi hotel opposition ni kale goteba nga bono muraibwensere igachenjeti strategy actually na ero chenjeti strategy asa kale kumerana na barai ase chi hotel emebogani na namona abande no na ase chi obise bagoteba asa matuka aera opposition intra yigumono naro chegora matiangie se TV yamo kakurwa no nyanero inkwana yabo gotebanga igo balese ingakili yo gotegerera baigwa abantu nkibago kwana so serikali ya rontoro chemiro binero ntwara chuzi abali bakwenda State House abali mukiri bukomi na ndijiga kwanika bayiru kiri bukomi bakagenda ororendo bagateba betri bintu byabo twarora bara yao bakona kugenda na onye State House abandi bakali kumiru no ene sembe bogani asbago te abone serikali bose bali bale serikali na bagendete kokora e campaign ase bali bale ase semeli yo kwamelia serikali bachire bukiriru ndo chibaige gazeti ya The Daily Nation yagoteba anga egati yabara imense ya Kenya kuri nemegete bicha ya Kipchumba muri komeni gago asibago tebanga niki kororekana nga abali barase serikali nigo chikambeni cyabo cyacagite mapema asibatari ko bwatiri chiko kolende chwe atmaitinga lichikeririe constitution litari ko bwati guriye chikambeni nga irigo chari apply na ndirigani iri apply eli ndiyo gekogera Kenya is the only country yani toliko manyanga graph ya politics kere constant rioka either na twaka chikura 2027 ali nando no koigunga ba family anata nyini coalition okay one of my opposition opposition yaito onyo muntu karo o mastete toraro ke omwalimu ase amangana ya opposition Raila Odinga Raila Odinga na bwate kero basome kitabu kilikia miguna peeling back the mask arenge ko batebinga you have to be on the newspaper on the news TV radio every day either in good faith elikuwa kolete gentekia gose umuntu naro okaraki eito okoramete gose okonya kogosusura nini kisiasa na ikwara kanyorera Raila Odinga aro relevant rio kampaka na kerali siko kwanyoranga newspaper njiri kweba kumulike kwerendega iki but bona banda bakwa yunga una wata matianya atanga bakirete baigwe kuruo mona inchi okawaida ninki ago kwana bebire ngaruto ne master yege mwe nande nyore president none ngaseti yango teberega rena bwate maso na power bonega gekogera tiango tai kobekana ne chigari chena mabutoka mogenda gose Mombasa campaign gose lari
ne chibesa lakini kwanyora anyoro murai bwenze era chigari cha chira mabuta atake kwenda Mombasa atake kwenda anywhere chiro one they are using excusing ntoko nyara go compete nere yenda ligere lime kutano abantu baruto bakora pa week onye bare yonzira bakonyorere 16 ensi ya Kenya nige tigalitie myaka ebere genda sobochori na nemono nigo bagendete kurigiriria USSM ya CPG 10 nigo bagare otebe kiombe kyogwa kichikura USS ya Kenya ke IBC nigo bono giatebire ngebuga tibese chisaine ase chigo chigokori obochori obokebu chigokoreka no mutinyu 11 asipakare goteba nga nigo kiombe kye oteba nigo bono iga kianyorire chi milioni chi 553 ase chiri eganetie tagete chi bilioni yame enuguta inye nemero na isano nemo asegotebeta gete 1.046 iligokoria obochorio boboke asibagoteba bono gwetania echichirange chi bilioni chi milioni 400 bataranyora kurwara ase serikali iligochikokoria obochorio boke ikibono gyo chikuburinga obochorio banyare ko bakubwikira ni njire batete gose mbanyare ko bakora budget ye bakore ni chibanyorire asibakare goteba gaiga ndoche Marjan oyole omo chief secretary omo chief executive officer bwekiombe KBC akare goteba nigo toganeirie totumeke system ekuruku EGP lakini bono nturanyora gento gekurukwa obo nturanyora we sought concession to continue with the old system, old procurement. Aseba batebanga nigo basaba banyare ko bagwanchira gutumika system eri ngoro na asaba tebirenga bono iga tibaraye goli bagelio negentu keirire budget ikogenda igoro namangana yekiombe KBC bunegendete gotebanga nga umuchando nororo nengo yochokoliyo muchorio boke na gutumika system iyo nyi ekurukunga EGP lakini elections kia Kenya are again the most expensive. Tima itindika tokoro system whereby eragere reduce konya ko move box na nini. Okay, you go do away even ni country chiri developed like America. To go do away kapsana polling yeli physically. But we should look for a way na kika obochori obora bera isike kogera onyana algo chwake kura yana nyansiongo gosenya mai nakinda nyaka kuru Nairobi ga naende baru nini genuine November 27 neli tukotoganyete naende ga no siase gocha bia gekogera no nyane upeto position ne government government ye win na beko bataima from the grassroots abantu abaninto baigwerete opposition nero no epimete biroge ngakito correct kwe tote yo muntu yo nga ground teli nae okay so amatukaya ari kuchumutua nkoraro ratole bakora minyokani kidogo okay omunchu muligereri aigane Nsoko TV nigo twendete kuligereria ali research gazeti na nene mono sibono ndoche se gazeti ya The Standard na nde EPG 10 mugano nororo sibakare batebanga abanyakenyoro nigo basambete chigari 3 na gusamba chipigipigi as maega ye ekiombe kia aba bangwana bagarukwa basalia bagare gorukwe ekiombe kyo bago kia bante 30 banyara kwa bagusumbwe kenyore kyo kichinseme chikire chisemo chire limuru senge ya mabanya takwa bago ikaswa batebanga nigo chingari 3 chiarenge cyumukagirwo yo mochenya takwa chigwo kiguchigwe kumuriro na nana mono pigipigi nere kanyara kwa gusambuli tukuri goro maega ya abasacha batatu basoete 30 basoeta senge ya mo ere chinsemo chia boma semo ya ndeia ime yeka sub county ya Limuru na konyara kwa bagosalia ebinte byese batebanga nigo basoetabo na gosalia ebinte byo esenge ya moyo mugako yo mokurukunga umugaka Lawrence Kangara chinsa 11 chia mambia ebintu bigasali gororo na nemono nigo bagotebanga nigo bari kurigia inchira bachi etoro igo nigwete nga abanyakenyoro basaliri na ndere mono nuruchenga ebintu byabeire asenchira yogo kuri nabo togoswa gucha gazeti ya The Daily Nation EPG ya 5 na 3 ngi kwaniriri gori yomoro muya osha asto komanywa igoro ritko ekero mara ibense ya Kenya halenga sense ya mochiria chia Mombasa county ya Mombasa na kwaniriri gori yomoro birisha gatebabuna na chukwa kanera
aba Kenya bali batari kwenyara umurubiri yumba nabe gakubakanira kinga kitokumanyibwa kurwase county ya Mombasa inga wetani abantu chimi isano na batatu isano na isatomberi geti no murubiri yo abu asense ya Kenya wetani abantu chimi emeronge wetani abantu emerongebere na etano na batatu berigeti no murubiri yo kurende ekinga kikire serikali yote bangane chikwakanira abantu bali batari kwenyara nabwo kinga kisitwara jobo tutukani wabere bakwenekirwa aso murubiri yo sha APG ya 12 ntobwate young mothers igaiga abayibolinka gitaba iboli abake gusibali bachakiro omurubiri obwo kurenda ha akinda innocent murubiri bwo kurenda abana ningo na barubu babete bakorokorobikana kwa polisi kuri igoro ase babete bakurwege kurero kyabo cya serikali kwenekya bunangu chire gukora bye kuse ushire kubwato ko bokonya sentireli ya bene asiense mochiri ya chasha igonga ekera serikali ya ruleira yo kwenekya bunani chikwakanira aba ntobali batari kunyara ase omurubiri yosha ya tebri ne chikwakana chibes chonsi gontoro chinagaiga young mother simbaro ase nyagitari ya Moi Teaching and Referral Hospital igoro babete bakurwa yekurero kyabo nga murubiri turiko bakonya konya no enga abali batabwati inguru chine cyogwe konya nibo gukira boniga babwato muchandase kinyagitari ekera bakira kinyagitari ico no konyara amangana ya page ya 12 na bige page ya 4 onyarwa kotegera na bige kwesemya mangigoro yasha Wanchu muligirali aigane Soko TV na CPG 15 se gazeti ya The Standard niko bale batabanga bona nchira abasubati kosoa ase ekanisa yige Katoliki na koba aba father aba priesthood bona timati oseto chikubaruka aba mother Sipara tabanga bono chinga gichekire kanisa yege Katoliki ebwenete wanchira abasubati na barabanyara ko bagosoa ase omurubiri bwoko ba aba fathers batabire nigo bwenete babutulege kolekyo igesiekerete abasubati abu utanyora libaga amangana ya nigo alikirwe noyo mukuru nga Valerie Bigen oyule omo lecturer ase university ya Laikipia obo father igemineti timadi bone lieta lira change tutiko mo sister maete nkalia unkali maete umufadha akorangiri umugaka kero kwigure ngumugaka okire gokwa manyanga no mufadha okoliki okire bono gaiga Valerie Bigen gakale batebanga abaswati na baruti gabaye gulibaga banyara ko bakoba na baruti maete gose turabaruka bangina banyara ko bakora emisa omaete ekwerende pechene ya opinion igo talinga ni rwete Vatican birangera libya muswati birangera libya mundu oroli aligete awatebanga na barabu abaswati gaba bae guli bagara kibone toranye take serious ituko Vatican era issue press yatebanga tuanjira nira magana because magana kanisa ne bwa tumurubili ngende gikuru kwe doctrine muswati inere ndo urule birangera libya yenye cheka mineyo mate andokote ubali ngamba irili bakali yokorengereri kera barengere na babatebe ibintu binde byanyaraka babikorekana ndabo igo tigana kuhirania tukurasi gazeti tutaragendera igazeti ito equilibrium kile goteba nga NCL Bennett metuse Ben introduces AI powered minister to end corruption in public procurement uyo minto chwea na mangana chwea bono nakiroche emeremeto chigotiga AI so the Constitution of Kenya might acquire 24 cabinet secretary. The minister for ICT, William Kabogo. You know Mondole, physically William Kabogo, Obwate ID card, or Miboru Kiambwe, I think. But now, William Ruto, are the cabinet. Abantu bale 23 oyo 24 mfaju ata ICT yani tali monto oro AI actually AI achire sere AI bono ne kwendegete bakiriete nere community chitenda nere gokora APCD nakibonda kibeka se yani muntu teyo tali monto nere kumani tigante benga kutwara no ne hotel chirobot nchiro chiro saf okogende hotel kwagenda orolende Wikaransa wako ne order yaro ngakinga leko order togoja kwenda sa utaje kutiroro
kuendera vindu kwari kombori gosena ara chiro Diana ero tuke wachire okay kwara chiro choto iroro rotoro kya bantu kalinga chwe whatever no choto ire wa tocha kwende tokoroki ki anaro wika tali muntu kugosabu ne kwerende waro kwara lirenga number 1 otali muntu lakini is a ministry you nero a minister nero put minister into quotes mbaka abwate lieta ndira bamuru barugeto mu minister we katubwate clip gari tiga mu direct itatu bekire tumane gotegerero tigato bekire clip kira kinende ngagitinga nebya yare chinga kinacho chidayano maite chigendete kwera itukolia rero niko tubwate muraibu abasaye nwara nandaro mo chairman niwe toikire sesemo ya kabiri studio asema mbia bono tuchikoba tugukwanira igoro yoborayi bw'abasaye na baswali baga yoborayi ngagitinga tigana kuna chekigo erieta lya erire Edirama na rieta lya ngagitinga yabikiro gari minister for nini Prime Minister of Albania. The world's first AI generation minister to tackle state corruption and aid innovations in his cabinet. Aiga Kenya intu ngento endete gukwanira no kogenda sensemu ya e-procurement. Mwamanya utebanga nga mutaite tuikere Singapore. Lakini rendi naro chigoro mbate betenga AI yabire another mother abantu bono bari guchikorenda bana igo gutigo mwana agagu yakorendera airport yakorendera lakini nkaete bintu mbere biro bieta replace pi kibanye tinga kigo cha replace like koburugere bitu ntireri naro chego koraiga ego tokora kurbo no bana batokore baba ego cha kwikira tutenene tuliko kora kende gekogera chendo chenga morangera ringa kitokoiranera ki provision ni chuna farming ngakibano rendo to cha kokora AI so kotora gozene chai wale te machine chiko machine zeko to chinje chai ro machine jiroro ukoburugera ndo abo kwango kiri mwacho murigereri aigare soko TV murubire soko bwakire uyo chwa yo iradire umunyamu akoitora agenda rwibwete njere iradire e clip etuti mati so mu director nengere sembeo ngagitinga ne chayarenge oye bekire bicheyo asenchira yabene gweto mu minister bwe asagale batebaga rosi yo kuburugera chibando lakini yo kuburugera chibando beratoke wanja mutaite motule chigasi chonse yabantu na re ayo metengo kwena ni voice over ngoja kuikelera ase comics yeliogo yasi yalira chinyanya wale chiombe kame esibi chiombe kame chiombe wane ngoja kuikatu karanze tiga ayo koragera guka ngoko rugerere tigato kurera umoncho muligeria igane soko bwakire oyo nchwe karachire tigato ira nensemo ya kabirese studio tuyaliga nitokoira nanto twale nkwana ya bene no murayo yo mukuru kunga Duke Mainga ondiba echate tanyala kwa tukwana sinchira wikero na igane soko TV urusu mugusimu rubirine soko bwakire Eye Nensoko TV uboroso bumugusi samo yamangana maya kera kama tingatara ngaike taoni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararombo ijana umozu batera mabwari Muligereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge nagaika kabwatwa nuganite skuru aso mwana arakora ibya asa amasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo
emerulito nige kugenda namaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'iki laboratory n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Nisati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba akaramya mwana saba no muko no turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagare school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school ga na berengia asaba na baito bagosoma asamange twakirisimia namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'ubwikirano. Emanya mange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo. Eskuri y'uburuso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana w'uburuso butingu bw'ikisemi asekerengo g'efees uranyare wakana. Abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokirwa bunakigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokirwa ntubwate inyumba cy'uburaro asabamenye time endagere yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baito be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengali botali no mubwekano Triza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolibya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokyo baitu nguruturo bosombi asaborokiwa shimba chitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishimye namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira no nyambari bari ko bikise amachinde kyara ntuwate means of transport baleta abana erinde tobe tokuba amasomo yara abakonye ngekegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school weye abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Amangana maya bunabotambe inethiro oye amate
na bono niwe ko kunyaretera abuna atekire gochakira ime rugongo rwa Gusii igoikaiga ime yo mochi Nairobi egatiye chingongo Mambia bono aigane Nsoko TV murubiri Nsoko Bwakire na nemo no twagotebe tikururi tukuri goronga ntwabwate ikirenga gyo gutwara umugeni ubwateriye tasese mu ya Gusii na nemo no kunyaraka baga ukonera abasaye se kinga kichinyinge uikira se studio na nemo no igakurunga Duke Mainga ondiba echate echate na rimanyekane kabisa na nabwate profile yekogera ura kolire binte binge ororeka na sense mu yuko bw'ichingero na ningo bwakire sana I think ase Gusii na bwate chifu chinyinge zaidi aso mtandao YouTube na namona asobora inaro kwa beli roro kabisa tigango alibageli ura kwa ni mu Gusii tangana bia muno sana wono Abagusii ba minto mwesi se mwabeta na basogeiri emambie yegengia yelitukoria Ramisi Nchama litane Duke Mainga ondiba echate na gokire sana kobaga na mwana minte Nsoko TV, a very beautiful facility bia mono sana isingi nchiyoko nyagusuguma community yetu yo mu Gusii ewa bia mono sogocha bono ngoroche buno mo chairman mo chairman otenderete commodities fund exactly sachindo maete tiantebe konyorole chi ministry nchiroro gosechi parastato njiroro gosebyo mbembiroro konyoru montaroro amanyekanete at least korarwaga background gaga igase urenga commodities fund ibese yogare kwanana era tuge jumbi yambuli ngichitaraga muri koranga mbia muno no commodities fund actually ne fund around the Ministry of Agriculture to support abalimi bekawa to support. Previously we have been supporting abalimi be sukari before a portfolio yuiranigwe it's a sugar board so we are mainly on coffee to support ya matoke bananas na suguma to introduce ese financial year yega igochibesa nchirororo sabalimi bali bago simeka matoke to support the coconut farmers in coast region, you know, cashew nuts. And I think it's a financial year go chaka to support, you know, avocados, more especially Hass avocados. Okay. So that is what mainly we do. So it's some sort of a financing, you know, institution. Okay. Bunebengi. Utatigabono rates cheito chire completely in Samono 5%. Tiganchakira ugekora chibesera chiro chiabantu batagete baramanya magendera buna bagakora tumaiko gende bintu binde bono isachinda bakubulinga ki mayate buna boni gakara twaligeria se chigazeti boni gabateba inse ya Kenya abakenya bangi nigo bayirana asama kabeso chibengi njikaliko babese bono bayirana ne jishayilo kichikuba minyoki asibone rishirike liri no commodities fund watebire mukuru interest yense na haro bintu binde mbikaga niri binge no basically kawaida there is a procedure you access a loan from any facility so ego depend unabono usomuremi ubwate gusino burimo again toga ne iri gutwara ne title bako chichene title deed bono to kwa 85% ye value ye kikinga keri ubwate is ko bangene institution I no muntu Quran because actually besides kona na chibese chisa baremi na ro taitachi kulema na ro taitanyo le chibesa a trade with commodities era tata itu kulema era taitai uchibesa aenda gure kawa aonie aira ni chibesa waruri so now bana barumba koreta banchi kuchicha so abantu kunabu na bagucha ne bank guarantee waruri ko se purchase order so ugo chicha yunero bona utumia kune collateral owe kuchibesa abakenya bangi bamaite chibesa ichi abakenya bangi abarabarimi in that sector bamanyete chibesa ichi and more especially esobone myobona na buwe kagubore in central province actually chibesa ichiga
nkwa turi baka SACCOs nkwa turi chisako ikora nkonyorura abari mibande mbali kunyara kwa forward konyora chikolatero mune chitwa kwa na igoro chie taito na bokonyora muntu tabuga taito na abo atobore mirikintanya tanya go process actually inka se itari gusi bantu bangeze bamenyete na baracha umeta seri gwa ruzi go because amenyeta asama it is ancestral land lakini tabuga taito bantu bangu maite gusi bayigenete kwanza okonyora uyu bwete none taito deed is not even there taijo tamanyiri nganga yere anaza area abantu bamindwe ya gusimuka na iri muri gereri kabisa so that you process mutuari that's a very important document na bego okonya ku access facilities bunechi so chisa kuna chirecho we give them money egere batokonya eko azonchi baramba bwate bank guarantee na bakonyara ukave bese batokonya chibese chiku extend go chise abarimo nechi society una coffee societies baramba bwate titles na ndemba bwate running accounts chige chigo kora chibese chigo sona gosoka so it's easier to work with them na repayment nero mbier dara chakira kurwa bisi koma igosoke repayment I can say teribobe for my facility lakini challenge ko chichire chiaba mo especially ekero muri miarengere tinge nebesa serikali kwarori wono abandi baika baba reluctant na kitu ikirete bono tukakongiri chikake mo especially for coffee societies society barabwe bari goika baumbi bandi bajaka upono baitani political bajaka utebanga right off chibese you see we depend on that money kwaira cheira na chiachi kokonya na bali bandi usina boko be repeat client so it's a culture that we need to cultivate umugusigo sebo no Kenya egere tumanyenga whatever money we have in government it belongs to us so therefore nye kwairu kaba prudent enough na andoirani tubasaka kuchikoba tochire egora abakenya na RSS mu naba kongwe wakana chibese ntu atebekane kwa baba kongwe tubeketa bada bageji blacklist bago twakera waya ora tukali kubuguria asini ni gobona twara kwanera service yabo mate chatabu atamagi mamange sana I think you have bugimba buga bisi watatebiri asobwenge tintageti kobera oromono at least mubugate none website ya Saba Kenya barasoe anyoro those details na ande ntobugate regional offices if you want konyora information we have an office in Kericho we have an upcoming office in Kisii we have an office in Eldoret in Mombasa osito ijanda so online I Google commodities fund you be able to get all the details you need we yakigimo mwanchumo ligere na nagatebi nigo tuli na Duke Mainga on device chate one mate chate da liri famous wono ngaki na ruchi ngwali nge mukisi ni mukisi kabisa I went to attend bali na bana ba minto na ande kende gyonsi to suma ge koleto mugusiamo because chi community chinde chi arore kanirenga bono everybody is fighting for their own so I said man let get together to go na bana ba minto we interact to culture ituna kiege enderete it was good umete na yako arakora umurubiri bunoli yebono kwanyore backlash na kwanyora bali bagoto exactly how is the experience no na ndiko chitora umurubiri obviously we can't stop because at the end of the day every day is a learning day we have had very good events we have had our challenges at the same time so wono iga etokuriyenchira yoko rekebisha whatever issues that have been there in the past so that we perfect the art because I've been in this game for ngagirete uno mwaka ono gatano but now for events like Gusii Urban Festival this is the first year so we were very fast we did events very fast within 1 year almost each event isato Nairobi Naivasha Kisii so we realized no we don't need to do too many we can focus on doing maybe one every year but a very perfect and magnificent event ngwasambete chi mbebe I think bridges actually yes na kara backlash ya lengo online how do you treat that one abande bale goteba kero kurubiri gente communicate bande baba disadvantaged I'm sorry na kwira ni mai gasini because ya yubu gimabuga ona ubutambe sana so na kinao te very well the main challenge here maybe dealing with a person ukorokunye chate bronja ma people's person na ande
abantu nkunyara bari ko access usikonkera so many times when you are dealing with people more especially abantu baminto bausi ngakijinde turi kumanyerera inga who is genuine you know etole a mixture of every sort of person munabono we have not had major backlashes chi event ito agusi urban fest mostly okonyoranga is a very minute thing again togeko kega managed but you know we are people who are fond of picking you can do very many good things 10 of them and the way to picking antaga sinini baka magnify ko big ntekenene so for instance the major challenge I can say that we had when the last event it was basically issues to do with technical the one for instance maybe into ikaraza to iwana natua kobeke contract contract yiga igego soma igana iga bantu bandi bari gosoma mundu tari ko understand bantu baitu ba core expectations chire very high kwanyora nguma etechate bantu bali ba imagine chate abu ate bintaga ne riare ete tubagane taliyo bintu yo gatigara ese bintu abo no nkaite mugwitanira ekero contract you are learned nara gotegereire you are vibrant ubugima bwa umboliska gokubarikire sonke cyane paka koranga na kigu jikiabu chake waro kwanyoranga a few 1 or 2 3 people. That's why we decided now because previously when we were starting this is a baby I was involving myself so much in everything so and when your name is out there people tend to take advantage. That's one thing you need to know that umondama etenga onu muntu popular innocent so they like breaking laws, they like mbali go follow protocol manyanga oyobono gonko mukosaiga egere ebintu gete bikorekane without even following the right procedure. That's what I've been facing. I've faced that many times on small issues. But then it's something we try to train abana minto more especially in Kari because where there were issues was at home in Kisii. We had a very good and successful event here in Nairobi at Canvo. We had a very good successful event in Naivasha. The event in Kisii was very good, but there was those now small things. Okonyo rumu mbroi mukireli baga mugo kuana unatokuana iga uminyoke mitandao uchaka kolera korakiango and when you want to aurire iskogari people tend to go with Orio mbali utaka kumanyanga ki ngogo sete. It's a very unfair by this society but then we have learned through the process we have known how to deal with the people we have known where to do events where not to. Ono igantu baitenga gari na bongo kani ngatoge ndokore kwende gari. There are very many issues. Iga koraiga and we have also changed the strategy. Now moving forward the next event ya Gusii Urban Festival 4 I will come there as an artist. So we will have an entire management team so that these boys some of them mumede bakwenda balera yondolera bono nchinki wantigerete chitombe eketi bono so that people can work so hard management epiki omuntu ntayororo atayote banga oichate nkonye but still the brain child yao that is yes but carbonate brain child yes ba koboiri ba koboiri no not about kongoboa. The thing is in Keringa we want to be nakindate more we formalize and we make our young people understanding enegasi and you need to be disciplined. There's a way you're supposed to one is saying njunjembwate political face na kwa ibwatera na entertainment face everybody yoko nyoranga no musao terete usina gatera akamike nyoromali igata etenga mbeke na inje list utamubege tiyo chakakorera abantu bamabuchaga gotebanga bono mugambi ngakiugo utari gokonya abana abakeba ukinende like kwanyoranga mu create an necessary animosity in a situation yakaniri koba well organized konya abantu bai mwanchu muligereri ni gotore na Duke Echate mainga uniba tigamurangeria marieta yonsi andi ni garo mo chairman as twateba license mo ya elishirika likurunga commodities fund na ande mono twateba ubugima bwaye ni gubura so mutandao na ande bura service na ande asense mo yabasaye togende tukwa nere mambia bono na ande kwa gukurwe kerengere kiago asense mo yitwe mutandao asense meli ya Facebook na bugonyara kwa kwa liboli lya woro tumuboli iga keliyo tagete tumanye igoro mategara twabigite bicha abanda abange they were expecting uro kabuna kwa urukire gabe you have done so well gochicha nare komucha guchumana nande gentu gya kabere nubwata abasani bagwanjete nubwata abandi nabaroba go castigate how are you dealing with this one by the way nje bro I'm a product of hard work and I'm a product of many times when I'm praised so much I get worried
because when you are progressing ikero kurigeria face ya progress there are those people get excited with your story and there are those people feel threatened and there are those people back automatic rivals mundu narugunya kwiburinga akiwa no muntu yera kunya okori bintu biae so I will assure you ikero tomete na community there is no hatred it's just yes mangana de nganga o nganya gete ngana to muntu ngakiango ni interest tu ni interest kuna anje mainly the main challenge you know go face mainly is political stand because nje bro nje no muntu kubuga te stand ere farm sir when I decide to become your friend I am your friend despite anything and tindi ko make changes because of coerced inche kerongo change my stand or my thinking is out of my conscience buna bone kerotu aligeti chikura 2022 I was amongst the very few people who were supporting President William Ruto against the wave ya rengi usi no matter muna muzikira ila babugatanete kabisa we know together with the former CS Matiang'i wakabuatana kabisa na Raila na Uhuru so there was a serious wave imeagusia Azimio but I was amongst the very few people who stood and I said you know what there are things I relate with these are the team ngatene na kabisa igomono onyukora munku arenge that is the period that we were abused and in the process I was able to learn that no it's not always that the multitude is right taringa kichonzi igo to baisa ko muntu kubungi uno murindo ogo take your time was strategize was study what does the situation look like egere at the end of the day you make a decision eco make sense that is a leader and with this wali ndabulia tete ukoboli boigo matabara indro kutokoliji step ubere kera bantu babacha understand maybe later bacha kumanyanga nkikwire to musipamo gete because leaders are there to give direction correct igole nilisangulia unili kongo sana you don't have very slim but thick nje bro ma nje me tindi konyegereka I'm a man who sleeps happy I'm a man who is very happy and sometimes you know the reason why I'm where I am is because I don't hold grudge tindi kutora grudge na monto and you know when you have too many followers you don't know who said sometimes ngwa karunde siminga ki nyagete ukwanire na boli oyunimo nduwana ine nyagete na ali kigetu I don't know what is going on because bro in this life I'm focusing on the antelope mostly kero kumnyoki antelope ibi bengingo etabire gatia bikonya goetaga enyama yeke bengiteri kwanza igere nyumupa kwarorire antelope is the most beautiful and has the best the sweetest meat so my focus is always there so I normally don't know kinyageta kuana you know if you live a life where you are listening to people's opinions my brother you will die a depressed person you will live a very depressed life but sometimes rende umurai ndiro barakuwa nigende get and you feel like you had made a mistake somewhere otageto kole kwire ndokora mauncho li asini correct so this is the thing na gote binga you will never be absolutely right ndo ine and you at the same time you never be absolutely right so bunandega I own a company by the way I have a company that does data collection and many times I've been able to collect data that makes sense data that doesn't make sense so I have a team that looks at everything wali wate banga ikenkome crescence wate boyu gano mundu wate bitina bia wate wakiango so I'm able to understand what do I speak where do I speak it but mainly I will assure you from my communities to go chetoko runa say to gali kusi nkuchi tori tuwa emotional our people many times they get very emotional montari emotional ro tata it go take time I understand I conceptualize ye binto kwarolire egera manyenga what do I speak or what do I do at the end of the day that is why we decided as a team to come up with a team called Gusi Young Professionals actually which I am chairing and we said we want to discuss issues
Okay. Tutiganeta biye yigo konyoru musabu gite kurwike mambi bakabwira so mutandao kurama barai you know looking for attention uramumurai kurumambi bakamugoroba we don't want that abantu bakunya kurutamangana yechi you know slogans and the like we said bono we want to discuss the issues. Let's find out how do you offer solutions. Okay. Yes. Mbali bagoteba actually no natete ko soga bwaso orumo chairman we yes. Kia young professionals kurwa so liro bali abusi yes. Bali that takes advantage of a situation. What situation? Keraro lira kabagasi kalega of course bro agotaka ku maneuver iga yes. Na kalete backlash na kabakende gions yes. Na ande batabangera au thrive as controversies chibere tabia that's true yonde tangani ngote binkeli umano minto you will this life you decide either to take action or to make noise okay there are people aikaranzete eraga nyete minto bikorekane it will never happen any minute you see problems strive to offer solutions any minute you see a gap occupy that gap kile kintu ngotebia basaye bwire tiga kunya guikara sigete unya kuburi ngao ngakio yaso eta sigete uyu ngakia chore tu echore tinina rangiria abantu bronye nawe koruche nga you are in a position you can be able to mobilize innocent the people who listen to you call them into a meeting bindembi bugati bu science ngabono ngao nga ni tiganya gete na chato bange hakuna my brother you understand so whoever says ngo ichate likes thriving number one when there's controversy that is when I shine most okay because the first thing I do with myself I listen to my inner self. I know myself. I know what I believe in. So tingo ko innocent uche ko guiding abono correct no again take tanga ni aibwika buno muntu monyene you call yourself into a meeting and you evaluate yourself kwarora what is it that I'm doing right what is it that I'm not doing right okay and then you make a decision as a person you will be appealing kero muntu abiko monyene kwe manyire to kunyara gwanju utare anja okay litangani ukule anja baka yo monyene uri anja umanyenga how do I operate how do I become a role model which are some of the things that ngane iri gukora egeremba appealing to the people so when it comes to leadership leadership don't wait to be given leadership all right leadership is taken and ngakite yo bro egapwera atoke ya leadership igire kiendo bakweba there will never be a vacuum in leadership positions must always be filled paka chicholigo na kyogoro yake nyoroma aria kero mugambigete maybe acholigo suno borai bwo chumbe ochaka go disappear ngora ko rwe ground maybe tari go ground there is a way nature was created abantu naturally okonyora bachakire ko line to even a very local person igaria ekenyoro okubaye direction okubatenga togendeka tokore igana so abana ba minto anytime you see an opportunity don't sleep on that opportunity take it up utilize that opportunity okay watebire kerali bagali yarorekanire umuntu uri bogoli lira young professionals abagusi what are you up to ngimubange take now we want to creating into gekurukunga an alternative voice of reason whereby to identifying not only Gusi actually because this is a young professional forum which cover nationwide but we are starting with home that is the Gusi chapter we want to identify how many nurses do we have in Gusi land and what are they saying how many teachers do we have in Gusi land what are they feeling okay what is it egora muntu to so ko castigate government for instance kurumambi bakamugoroba probably there is something the government is doing right but nobody is talking about it okay there is something that yego korekana in government which is not right and then probably you have a solution but nobody has listened to you so these are the people we want to meet with tororenga this is working this is not working and what is the possible solution and we'll be able to do a report that we go all the way even up to the presidency the presidency or the country or the governing executive yense should be able to know umusa usi this is what he's thinking umusa ubogere this is what he's thinking ewa ntoko bwekana umusa central province this is what is thinking na ndarengeretinga ekegia korekanire buya ekegise ko rectified we will have a better country so that we avoid ekora politicians baitu na bakora tole aba mwana siasa era akoro haka trend or trend go trendiga one term or two term
uchiche ground tari ko batebi tari go touch on issues that are affecting you as a person, as a professional. Ojo kwa na arambe 1 term, arambe 2 term. Oteba na aruiro ngoriane usina aruwe chiribuza no muchango yokoraki ogenda you remain suffering with whatever problems that you are facing. And let me tell you Mwano Minto, if issues are not talked about, you never find solutions. Professionals ambari bia bono. Professionals, bro, these are young people from our motherland who are doing very well in the professional field. They can be engineers, all right? They can be teachers, they can be nurses. I was even surprised actually, Umogusine Robuate, the youngest PhD holder, all right, in Kenya currently, who got his PhD at I think 32 years. Yeah. So the gentleman was able to come into the meeting. Is called Dr. Rugito. To draw a roadmap on how we are going to do activities in CA. So this we have guys who are doing very well, but are in the political space, but are celebrities, some of us, okay, who keep on dominating that space when there are guys who are doing very well, but are recognized. So we are creating a space for them to come out and offer solutions. Pia kigi maguna nete gukwa na igo mweshimiwa tiganda rakuburi bono mwachiramo but the latest move ekororeka kerabo achiramo ba gukora state house gusi matengana yo kwanda state house is becoming a hot potato. Yes mulengera digushikumira no murayibo wono ndakuburi Mwano Minto, let's not make state house look like a hell of a place. State house is a public facility. And the man who's ogoikaranza in state house is the head of the entire national budget. You like it or not. Okay? So, going to State House, the way people normally paint it, they paint it yaro rekananga ki abana abantu bagenda usaitani. State House tari usaitani, bro. The moment tokuchaka kuriye njera, you could demystify and make our people understand that a government is for the people and by the people. Is the people who create that government. President William Ruto tabe the president inga aichoreta gatenanga inje president. He was elected by the people. So are you right? So no, if we get an opportunity to sit with the president, we will give him a report on what the young people are doing. Because at the end of the day, is the person to offer these solutions. We can have a very good report to Mwano Mintonga Ki, whatever that is affecting our people in Gusii land is this and this and this. Where are you taking it? We can't offer those solutions, solely ourselves. You need the political backing, you need the resources, you need to identify these opportunities. Toraikamono, for instance, maybe mechatronic engineering. So what we need to find is a cottage industry. We need to create cottage industries. We identify there is a certain organization that wants to support the establishment of those cottage industries, and you need a state guarantee. Who will give you a state guarantee if it is not the president? All right. So if such an opportunity comes, we are going to sit with everybody from all the political divides. Kirumunto tuisokonyoranga Matiang'i has a better idea on how this thing can be solved. All right. We will pick that idea. We'll sit with him. If we are going to find out Wamunyor Nero what a better idea, we will listen to him. We will tell him now, instead of making noise, let's discuss this issue and present it to relevant authorities. Tete kwenda turumutu mukumusini tokoirana ntagete toirane linara mwagore chi press angaisa to inyiga chinyinga actually you've been doing pressers mugukwanira abaliki bamagana nekirenga keino nande mote mutete kuru elio giri kuru alternative voice na ndaba sai bateba this time na whatever there will not be a time oranyore ibagandi ndiro raso burai okolira kera mukora kana mutete kuri line na ababandi kwenda kwiguyo they will ask ibagalie no ndimo gucha kulira mwancho muri gite gatando mutimo kumusinini tokoira nantoga ndare kwana yabono mambia nigo tole na Duke Mange chata tigandara mu musike Mangi no you former deputy governor Mainga echate na ande no mochere mani mwancho muri gili munyakirugo tigataga no mutimo kwa makena ande tunakora alimu atumire ase mtandao biya mano.
Ensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatira iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asing'incho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatiribo Yakigimo mwanchu muligereri kogendete kuligererio murobiri bw'Ensoko bwakire astole no mugeni obene asilita omo chairman Duke Mainga Echate togendete gukwana Ondiba. By the way, is your father? Ondiba is my father's name. Okay. Ondiba bono matena nyota abantu bana litenga Duke Mainga Echate ngaro anko baba litata. So and Echate was not official. So because now this is the name, this is the name people know me with. I had to make it official. Okay. So Marieta na bono nani. Oh. And I'm glad ukoya so most people here kabisa. You are the first person. Tiga biya bado tiga together. Na kubuliri swali. Abasa alikira nguligiri mote aba young professionals abali kuri wose gusi mote te kole tigende kurukwa ili ogirinde alternative. Ase Kenya gaiga ili ogiri alternative yose na aligiri kona kole tu siasa. Oligiri lintu bugade the main broad based government. Yes. Iyende kurugu United Opposition. Yes. Iyende yachire kurugu Kenya moja. Yes. Na inunga imura abono. Ese inuono mugotara number 6 mwenzi. Okay. Okay, now this is the thing. When we thought of the idea ya young Gusi professionals, ekenengege tanga ni tualigere thinkeringa nga kiomusae o Kenya uchire skuru osomire. Nga kiamenyete. Okay. And so we realized that majority bakorete skuru but they don't have employment opportunities. Tukama korengereri nga umaete in life chikosi njirora agendo some that can employ you privately and there are those you depend on getting employed by someone else. So then tukatebanga now our main mission is to identify, create opportunities and grow amongst ourselves. For instance, onye gintaite represented by omo wakili, I don't need koenda kurigo se murikor ko sengaki. We will look at our database and pick our skill from there within ourselves. All right?
ebibi sakubinde na bigendere to kina igo mwana minto. If I need a cleaner, na nyori maybe asende gari na nyori ngandu what opportunity yo mo ndoganeri go clean maybe because no bisiga. We will look at amongst ourselves who is the businessman dealing with these things. So litangani we are creating a consortium of our own to create opportunities amongst ourselves. Never ntorazo kaguchisiko. We'll be able to create opportunities amongst ourselves. Which journalists do we have ga? Unaona manyete editor bwate function, you saw we had a very good coverage. Yeah. A very good coverage across almost all media platforms. There was a media consultant there, and they made money. Okay, so why do we need to kogenda kurigio muntu yokuruisiko when we can have a media consultant by the name of Innocent, all right, who is consulting for us, who is assisting for us, and we pay you. Okay. In the process, you'll be doing what? In the process, you'll be growing. Okay. So ekina kekerenga gite kenene. But bro, you will never do anything in this country without political goodwill. Okay. So amongst ourselves too, we have a political wing. Okay. How do we develop politically? Okay. Who are the people in our team very capable koba politicians or political leaders? Whom do we push to be elected? All right. How do we create corporate leaders amongst ourselves? Whom do we push and maybe in future present our peers or present CEOs or present cabinet secretaries? Okay. That is the direction we are looking at. Okay. And our plan is not 2-3 years. Our plan is even in the next 20-25 years from now. Miaka 20 guchigoro igona you are still time. I mean Yes. nabake muri mu bwata chinga Correct. nabake tulitigandi Nabake we have time. Naro ke batyo ko bolinga mutage tabaliki or whatever mu bwata tabaliki within I mean amongst yourselves. No, we need more, bro. We have amongst ourselves. You know, the first meeting we had, bro, that was a preparatory meeting. It was actually a breakfast meeting where we said, let's come together around 20 or 30 guys. Tuikaranze, tunywe chai, tubora ninga king na kitokora. That is why from that meeting, we were able now to identify a team of consultants amongst ourselves to come up with a roadmap. Okay. So a roadmap we which talking to expand na nina kitochi kuchaka kora activities. Okay. Yeah. So you musai na ruta ubwato mungusogo cha so maybe otagwikere na gwikere. Yes. Kora mo so yoro mayo kubolinga kimoko nyoro ubanyama switch bese. Yes. Mo kolera your activities because Yes. kende gyons ge korekana. It requires the resources. Correct. Ngoyiru kamule orangeli muri chipressa. Exactly. Yes. Itangani mo tugetura chakira kwa so you musaro. Now, go so you musai tuate betenga ngo create tore a website. We are creating a website whereby umusai ogre gusiole professional usore anywhere in Kenya. You just go online, log in your details, put your details there because we want to have a database. Tomanye, how many lawyers do we have from Kisii? Okay. How many medics do we have from Kisii? How many teachers do we have from Kisii? Egere na yabanga bono kwenda tolego bargain. Because bro, is to get jobs and create opportunities for our young people. Okay. So never bono Kisi yoko tagete kera gukora Kisi. No, my tengora chaga. Kare yamira muino nyama yoko. No, it's Kisii and Nyamira, it's Gusii. It's Gusii, not Kisii. Okay, thank you. It is Gusii. So, yani bro, my style yeto menyeta busaigo. I've been in this political space for some time and I realized if you don't plan monye muliko ibanga. Onye muri ko ibanga bro because bono iga for instance orangeri kutorange wose mu ibitwachire ko ikaranza ne president. What do you tell him? Ngakyo komate how many okay you need ko bage ninga bari mu baino bari ku sana ba GSS kusana bari mu baino bari ku ba senior secondary. What do you tell him? We should be able to have a, this is our database. This is the number of teachers we have who are struggling at home. Abari mu bale ba berire nko mwana minto usire ko retirement age atanya ko opportunity. Okay. All right. So we will tell whoever now this is the people we have. If you want us to stand with you as professionals, please tokonyera abantu abayiga bakoreki banyo opportunities. Okay. That is the only way we can grow as a community. Okay. Yeah, Bunyamasi which best chino hano. Okay. Bono there are very many ways of mobilizing resources. In Tangani, we have well wishers, right? Do you know there is a professional who seated somewhere maybe struggled kwenye olemeremo lakini nyasa kamukonyo ukinire tata itumundo ndewensi etere such a situation. So there are well wishers who come on board amongst ourselves. Unabona this first meeting we said
bro, come with the 5,000, come with 4,000, nimbwate 3,000 iga. What do we need? We need to pay for a conference. Tuakane conference to koreki to nyune chai. How much do we need? Is 2,500. Montote bang chenkurunde chirigu sana. Chengo konande kiango. So we were able to mobilize resources from amongst ourselves. But then again, there are very many more opportunities. I will tell you, for instance, there is a budget under the Ministry of Interior. Interior nebugate budget yekaneri kokora emindu bikurunga civic education on the ground. Whatever we are doing is not in any way different from that kind of that kind of training. Even in some other countries like I was studying, I think Yugoslavia, they have the opposition. There is money because, bro, whatever you're doing is a meremo for the people. We are going back to the people to tell them this is what needs to be done in place. Even the opposition has an allocation for that. So we'll be pushing for this. Government has set aside resources, for civic education, for enlightening our people on the ground and the like. So whoever that is out there who believes that this is a great idea, our professionals from amongst ourselves, we can be able to mobilize resources. All right, we are also trying to open up our minds. Do we have any other organizations that are doing similar things? Because we have multinationals who normally support such ideas, civic education on the ground. Chairman, yes, manyete kere serikali yako ile head start go so ndebwensi nonya naye boni onyore kwa iro muntu igento gete nonya ni njira atakete guguchuka ta guguchuka. Is it going to change ibintu biri muganeti kera mo konyora mwako head start maybe no? Now the first thing, bro, we are not opposition. Again toga na iriyo man. In two, we are not coming in as opposition. We said we have gotten to a level whereby we don't need to compete with each other. We need to complement with each other. All right? Munabono, for instance, omogusi omosago kinabono iga. Why are we competing with each other when we can complement each other and become the biggest and achieve more results? Because at the end of the day, what are we fighting for, bro? We are fighting for a better life. Okay. Kene geo tokurowana, bro, ense yobo imano bwenge sana. Okay? If we are not careful, you might even onyorenga guatirire utara change anything within the society. Okay. So we want to change this mentality. We want to fight, we want to do whatever. No, let's see what is it the government is doing right. Okay. So that you are doing this right, there is a mistake here. Okay. How do we complement, each other and make things better? So don't look at us as an opposition. Okay. That we are out there kuruana gochaga kuruana wewe ni mwizi. No, we are not in that direction. Kuruana. Yes. Mtagete nande darakoboli. Iboli kekara I have seen the perception kuruase no na baligireli. Abantu ngoboli baliganga inubona basaye. Mutete koba equivalent to a wave ya chagetu na the old jirongo. Elinga bako realign wata na basaye to empower, but in the other way ni tactic ya government yetagete kubuguli abasabe egere balete closure togenda tekoligiri obocholi kuligireti mwaka wichi wewe. No. That is not our main intention, bro. Times have changed, bro. During Jirongo's times have changed. At this particular moment, young people were informed, bro. Young people are informed. Young people are able to study something, understand what it means. And then again, lastly, bro, at the end of the day, now in our team, we are not. We want to develop financially, we want to develop career-wise, we want to develop politically. Have a long time. So there is a section within our team that we'll be looking at how do we grow politically, because to separate interview, to separate economic growth with political growth. Okay. You like it or not? Okay. At the end of the day, we'll be able to see and align ourselves with who has interest una professionals at heart. And that's the person we work with. I don't remember the last time I spoke when he was a minister for interior. That Matiang'i is a kingpin. A kingpin comes
naturally. Ndio ine. There is something that he needs to do. Naga neri aliyenjera yo kumanyanga abantu aba bonse pibale gusi. Everybody in opposition. Everybody on his side. Naba gusiba mu abo. Eko era Bronco Rwanda abantu mbale bausuma ngaki ngao support umwana umino ngo tengo umwana uyo mino na gutagete probably maybe that correct takutageti kwarali ege ko era endu bunandeiga nkari kenyoro abantu mbale bako nkoyungu umuntu ngambire bobe umuntu nkwanira asigete mwakeresi mimubori nga yabo no nkieke bo mwana umino ndaga ai ndugu inatagete ngakere wono na igule buyesa no meterero kwa kuliriki kwa ngakire simi. All right? So this is what I'm trying to say. When you are a kingpin, or when you call yourself a kingpin, be open to everyone. Okay. All right? Be open to everyone. Don't go to a funeral, for instance. You pick a certain small team of people who feel like inga abana abantu bao nae bao support. Baikabacha kakurama abana ba ubande. Onye gutete ko banga entata. All right? Ogane irikoba this inga kinda iroke. This an arbiter. A person who ikaria tebe ngakia ebintu imogokora tika enda umugusina tebe tengenda ndongi endereta morogi ereta muhibi lakini bonzi na abana bao toko chiko bangenta find a way ngana kiokora okoba attractive. Okay. And then again secondly whatever that there were issues buruguna ande again in the government obviously abantu mbali wanje twancha oranyore mumekorofishana kidogo or you've crossed each other. Uyo no mugako kodete mirimo bune minister a very powerful whatever at that particular moment oranyora abantu mbali sare gwetane mirimo yae akorete ki atachite kidogo. All right? So for me I've always been saying again teketangani aganeri gukora no kurigie njera yo koreta abantu abonse piamo eso bokongo buarenge busunsuranu. Okay. Kurigia leta abantu abonse ya moncho muligere igana Soko TV togendete gukwanira amangana aitane inabasaya nene mono subura ibwa basaya na nigotulenere umuske Duke Mainga ondiba echate anamona sagende tegoteba nga bono nichingagire nya amini matianya bwene te kuri y'abaguzi bonsi ababekamo iliye arorenga gakiako genda busira barabu lakini ndaite kuirana na anda sare nkuburiga munyete kero muyego bere ka Duke ndiro goteba nga abantu bakenyura inje nari kubarangira tiga bajiche bono lede na buraje matianya gaganya ta abantu bekenyura bajiche geko rumuyega no yoito mwana minto binte imbiri ko genda yo I will tell you again tegetangani ligere in Rift Valley. Ekero yonde Isaac Ruto ninyo rutenga kigete president yako genda matanga gete Ruto agatebanga imukutano itafanya nini? Isaac Ruto. Isaac Ruto yagatebanga imukutano itakwi. President gatena irienge deputy president. Akaboli mukutano ngokoreki. Oere. From that particular time there is no another day Isaac Ruto atende gokoreki or confront William Ruto. The moment you see abachumbe na andetariyo yomo bari gusembatana bara against Matiang'i the moment you see a governor ya Kisii, all right, agukwane language yende bro eburi riswali elio eburi ngaki and then umugako yoiga nacho gete nyumba mwai. Okay, ntoko mukonya gochoke because ogende bro injirate yokonyo umugaka nero gochoka bwoy umugaka nero gocha magoroba asoye nyumba mwayate benga ki aya tikakunya kuogenjire yukuoga ngeresa ngombo konkyoki mukonkyo bwate ndiko nini you know even a simple thing you could reach out umanyereri nga what because siasa ye bro tebugati na mitende yose because I'll tell you the truth at the end of the day nabagucha konyora no nyamati angyo bako le mirimo na Ruto okonyora no yewa munyoro bako le mirimo na Ruto siasa is purely interest. Okay. Eso wikaranso bange ngakie community yane ebintu biba side yako yetegere abuya ne side ye. Okay. Ndo nini? So ekinege ndabantu bakunya go assume but I'm telling you it's a very powerful thing and I hope he's listening to me or is kusumuntu na cha motebi instead of going out kunya kurama abasaba bake uwa pia buna njoma tu bro njena ya kurama Matiang'i nanya kobage nanya kumurama nanya gukwana kende kyonse kebe it's people who push minga injuga omubugatisi ntubone bono go pushing and as maybe labda ntatakiri
Lakini ngwa muruka no mwene no mtandao. No, what I said in the, you know, I spoke my story of the experience I went through Ekerarenge minister. And a good person umuntu to express his feelings. Broma ete kerongo tabeti nkwangosera na andi na kwane nsengi mayama nyanga nkwangosera timbuat issues. A dangerous person umuntu ukirete. Okubangirita ko ngento koreteki. Okirete. So inche I wrote a story ngakwana nga kerona adego te mubugima ekora na inche enduwe kero wanta bingo mwana ominto na inche no mugusi ndibwana ngote manare ngubugima kote makobo muchumbe o machoge borabo ayoro ominto toro jibono iganche tininga ne irimbora bono mbora ngecha tenjo mubugatesi ayoro ominto expected nginga kiungongonya ku arenga gaishia kana garwa koreki akine kabo omuntu because I'm speaking on behalf of those people bari bari NCP those people who've grown who want to, you know, become something within the society. Abuna bungu azu shit na barabu because I know where I've come from. So I was expressing myself nga ki na mamu konya kusukuma nje nere ishumbwata no musacho oyo nere ishumbwata no muntu oyo minto ndikwana ini ekrona renge ko tema na ajita kandu kenkinda enkinda is a very a very bad word. And that time, at that particular time, ne serikali arenge. Abatoto arenge serikali, iko tu arenge okoraki, tu arenge very serious enemies. And ama ene ngatinye ligupi, ama ene pitingire tikirogo. Kwarari. So yente tanga ni, no chonsu gumengi chentara chane nkoro yane etasibogeti, nimbwate ngende ikire ime yane, alright? Even a simple thing, bro. I probably I'm senior than a few people, but yaba ntumbale nkora agosera bro. Ncho mwenye na motebinga ya arina akoraki, arina agosa. Okay. Arina agosa tiga tutigane na manganayo. So I was expressing myself. So I'm not no enkoro ya nesi bogete na kwanete. Si enkoro gete na utogete. Na utogete. So that is an area that people need to look at. Matiankera enge minister abantu mbari kurunka kusiye itabange babeta affected mono. Maybe abande baka lose opportunities, maybe abande baka lose ebirogo bari ko lose ebirogo. So my suggestion was this could have been a very good, you know, starting wherever, so that avoid muntu nebwenzi kokoraki koba against him because manyeiga bono tigana rakuboliga ikiombe kino because now ikine ikiombe you are making recommendations ibintu biri watabekera ko mena no muntu uramuirerega are you making these recommendations maybe one of these times because mwatabire muri consultative period mugambe noyo at one point ndo mera tumuri na matiyangi mubwate recommendations mwako matebe ibintu biri mwaroche kakijinde bitarenge bija aranga ngakiyako bikora there is no professionals abaye there is no problem, you know. Matiyangi is also a professional and what he can do, he can be maybe, you know, it can be maybe an advisor on what he has done, whatever his field, because for us we are mainly focusing on young people, and if he becomes the person who will you know, understand tribulations chia bantu baita abagusi, not only abagusi but Kenya at large, why not? Okay. That is a member of the country, bro. Everyone is welcome. Tiganda raira na because ekara togenda te kugamara baramba ngenda te kuru feedback kuru skali ni ndo cheke ivya bataba tuned from Nyamira. Agataba echate you are a leader, a politician, a musician and a family man. You have taken on music, politics, gusi youth leadership and family. Is balancing all this easy? Asokoboli gunga if ever I feel like one of them might slip away, which will you hold on to the most and why? Akobolinga se interviews no I know mugaka bwenga no le siasa ngotero le chingero jire chitoko bwichingia sana. I don't know why stoja twadi party ya sabagada siasa bagoteba ekemogera abasaka kiagule wana muna se siasa maybe bagoteba koreka ngora twaro le siginyi na matieng. Do you feel like kemoge ko ruoro kwagule wichinse? How do you balance this interviews ngakyo be balance? Okay bro, I told you nganche I am a product of a mixture of very many things. So naande nyasaya na ansiseneti. Nyasaya na ansiseneti, and I thank God for that opportunity because of some of the choices that I've decided to do as a person. Okay. So there is nothing that affects all my personalities. Okay. Because again, life is what you choose and what you decide. All right. So when it comes to music, music, bro, within 20 minutes I'm done. Okay.
That's one thing that people don't know. I go to studio. Right now I can go to studio. I sit down and I think about something and I sing, I record. I timbu atikitabu ndi getenga na matera anembugat. No. It's something just I do. Inborn. I will come, I go back to studio, make a beat, we think around it, and I give, I give you content. Okay. When it comes to, politics, actually, my life in music and politics has been going hand in hand. Okay. Ekerona chagete kokore kwende umuziki before I get serious, because 2020 naliba unasoka kabisa as an artist. I was a student leader in KISS University. So I was doing music, basically ile ya kujibamba tu, and then after the music I became popular in the university, and I said, come on, abantu bagatabanga. Besides this, we like ko giving to biago. I became a sports and entertainment director in the university. So in the process, my life has been going hand in hand. Okay. What I will say is I am never stressed about anything. My things just flow the way they flow. And then I do my Bruno Muntungu Sabasana. That's one thing people don't know. I always put God ahead. Okay. So everything that happens in my life, in Chengma itenganya sabu banganga lero mbega, lero mambiga, mambi mbega. Okay. Ebon. Umusoli bwige swateba ayechate inche buno mugusi nonde magaga ya matiangi. Okay. Anda sabateba abu kerwe ikiresa mangana matiangi chiri yoga teba igokoreka ndabaro kwa very selfish. Yeah. No mwana minto. Let me tell you one thing. Nocho no nyamatiangi bunariga is very selfish. Ubugamba imbugate selfishness. Na abantu bayitumbaga ndiro bamanyenga, we must be selfish in order to make sense. What do I mean by being selfish? We need to know that politics is purely interest for your community. Okay. All right? Inchama great admirer ya Raila Amolo Odinga, because Raila to me na understand it siasa niki. Raila yereko gicha abantu bae babiri sorted. All right? Ikirenga kia ekenene nkeringa ki no ndema abantu bane mbuya bali abantu bane kunyora bali development. As simple as that. Okay. All right? So we must find a way on how we become selfish. Selfishly on our interests as a community. As we speak about that one, because we mabua so mtandao. Yes. Doche madam kuri nyombango matebi ora siasa. Yeah, man. Make a comment on that. Well, no, we are two politicians, nyomba. My wife, Bantumanya Komanya, she's been a student leader from university. She's been a leader in my house because she manages, almost majority of the things. I'm just the head. So we are planning. We are thinking of a way moving forward. Either of us, any of us. Na abantu bakwana ngecha tata etako umuchumbe na mugaya abe women rep. Alright. Ndakigira rete ko uri gati mungina rende era gwatabire na bono na gwakire kiranyo mungina rende ngora uri kuri nyumba ndage tosoke ne chatte dere be. Yes. So we will agree. It is early. In a few days from now, right, we will communicate our political direction and our political stand. So njerendete yo mwana minto njerendete yo njoma yatenge se uikarabone lepo getente abenga bono tigansu mumungina abonko musuguma mungina nero kwa mwanga bono tigansu mumugaka na bonko musuguma. We are basically trying to communicate to you that anything is possible. Okay. Anything is possible, and andumuntu tayo tangire kobakende gyons within the society. Okay. Do you expect kominyoka anochkorani ikeguzire twa tigaturage translate direct bono mungina rende kwaratebire ate bono mungina lero nero begete bosio wa shelf ambitions asinini are you still thinking na borojinga na shelf ambitions munankolgere because mungina wate tigara aba sunshine. No, what we are doing, bro, now we're in politics for some time now. And I've realized that if you keep on doing a similar thing, the same way, you don't expect different results. Okay. So currently, I'm actually doing a lot. People don't know. I'm doing a lot in this political space and in galvanizing my or our ground back at home in a very silent way, and it's bearing fruits in a mono. All right? There's something we are pushing. Comrades. Yes? Yeah. And I'm telling you, bro, lives are getting changed.
silently. Very many young people. People will be surprised. People will be surprised, bro. When I talk also, you got this next campaign season. People will be surprised the lives of people that we've been able to change through HRT generation. Okay. People don't know, bro, that through HRT generation, we have taken people to the US, not less than 100. All right? How are you doing it? People don't know that we are taking young people to Dubai, giving them opportunities. All right? So, bro, I don't think about today. I normally think 5, 10, 20 years ahead. Okay. And I'm building an empire that will be unshaken in the next few whatever years coming from now. Okay. And we will be here, we will be here, you will see where we will be. Okay. Yeah. Wanchu muligereri nigotole na Duke Mainga echate astogende tukwana na erese mambia bono birengero bya we mwali kukekora chinsando echi chia minyokira bono ke nabo chinsa chia minyoka bwango iga nali kwanya tu abeire kabisa lakini wale chinsa very good bono again tukiukanda atebia abantu ba minto more especially young people imeagusi we let's seize opportunities. When we see opportunities, let's run with them. Secondly, tote mekoba abantu bade, reasonable. Be a decent human being. When you decide to go again to get it, you decide to go kwane again to get it, don't think about yourself alone. People are very selfish. For instance, keroso emetandao wacha kukwana mangana tabuga tinsoni. Can you even think about your family? Think about, the people who look up to you. Because at the end of the day, nabora wo musaibono tomorrow you'll be a parent. Whatever you do right now, dengere ringa kero mwano ugo ago kina in the next 10, 20 years, will he or she be proud of you as a father or as a parent? Okay? So choose wisely. Nyasaya konya wasaiba minto kero make decisions, even a decision ya marriage, even a political decision, even a political decision yoko menyobogima. Involve God, tell God imbwatisi. Toere ndebu ya tuepukane na vinywaji, hapa na pale, be reasonable. Let's not compete, let's complement each other. Okay. Exactly. Biya kigimu mwancho muligeri twikiro mwali w'umurobiri w'ensoko bwakire. Duke. Chairman. Yes. Yakera tuwachakire conversation tuobene takwana no nechise isato. But now essential chairleader na namono tubwate mirobiri tubwate ko chibosio niko twatambia mona sogochicha. Asante. You are one of the few people bachirema. Yes. Kwarori gitaseni yeito. Yes. Mwa tokonyere bono ngukina tole. Ese chingwana chenu na mwachirura. Twabasikire essential abena na twatebike sagukyo mugusini go kikwagachana asogo sema na nene mono twanyara ko batokwana na libagana bategerana litwagenda busili tali Innocent Onyango niko twali kubwatera na Diana Bindemo genda sesemo ya kabiri koranga chibi chango soka chire biya ni ndoche tol dinere ngona wadi just yale camera muinalia na John Kebatiga ale sense meliende yokoranga malio gimbi yale murobeli w'ensoko bwakire nande mambi ntumirane tigali tulikolera abu tokole nande buna twakora lero biya kigma. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.